Saludabel y fresco, saborea un dushi sop, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi a splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin, ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil dor mi lenga ta pega y varios hende na Aruba tin e problema ey. Y mi a bay un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci el a convence mi ora mi no haci. Y esey pa basta aña mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci. E manera di laser anatomia ei eri m'a bisa si lo ta great anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi! Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Kwe. Katochi one Kwe. Multi X lucky tres. Kwe. Mini mega cu mega plus. Kwe. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Pick and choose, scohe bo mee un plan cu Setar. Pick and choose, scohe un, dos of tres servicio. Sinti bo liber cu mas variedad. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Cu internet, telefon of IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na cas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e miho. Confortabel y cu beneficio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperiencianan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introduciendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara, kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa recompensa. Cu Fun Miles ta beneficio so bo tin! Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan. Ku notisia den bo planti man. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke pa e dia di awe a traves di Radio Boguia 88.9 FM, a traves di e plataforma di YouTube y Facebook page di 24 ora punto com y pa uno y pa diesdos ora y mei, diesdos trinta, nos ta on tambe cu Dutch Caribbean TV ariba canal 55 di cable. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba y naturalmente nos tin nos restaurantnan cla pa bo. Awe Red Fish ta cera. E no ta habri awe. Red Fish ta cera awe. Mañan si nan ta habri cu nan pisca sabroso, nan seafood pa bo saboria. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Bai bishita nan un rato, bai buska bo koi kome. Bo dilanti nan ta sak'é. Pa diesun florin ku sinkuenta sen, ya kaba bo ta haya bo kuminda poni den bo tayó pa bo bai kuné. Loke bo pidi nan ta saka pa bo. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá i su sandwichnan sabroso. Bo por hañ'é su so òf tambe den combo style. Kow Loon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Dushi kuminda awor aki bo por bin kome bo fried rice mixed òf tambe chicken fried rice, Beef fried rice, ham fried rice, shrimp fried rice, loke bo gusta nan ta prepar'é, hasta e mix nan ta prepará pa bo. Tambe nan tin steak a la parrilla, kalkó a la parrilla. Pasa un rato na Kowloon bin kome den nos dining room òf yama 582 49 50 i nos ta prepará e kuminda pa bo pasa buska. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Coral Plaza. Einan ta kaminda ke ta situá i awor aki nan tin bo kuminda ta warda bo. Bo ta hay un special. Promé ku tur kos bo sòpi poni ariba bo mesa. I djei bo ta haya. Ademas di bo sopi, bo por saboreá tambe un kuminda ku nan tin den e menu einan di special pa bo. Piská hent'é òf otro kumindanan ku nan ta pone pa bo. Dos ochenta diesinku diesinku. Subway, eat fresh, eat healthy. Kome dushi saludabel. Salada, wrap i bo sòp ku ta bini diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Café Marilí, kuminda krioyo, nan ta será e siman aki. Marina Pirata ta habri awe seis or di atardi. Bin kome dushi, bin saboriá bo kuminda na Marina Pirata. Sinta einan trankil, wak e baha di solo, kome un dushi piská fresku asá, poni den bo tayó. Bai bishitá nan na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Loto di dia tin un jackpot awe cu bo por gane cu dos florin y bo por gana 50 mil eldo. Loto 5, 190 mil florin pa djaranson cu 4 florin bo por gane. Mini Mega Plus Tin un premio di 440 mil florin y cu shete florin bo por gané. Tin weganan tambe di Instacash. Instacash bo ta hungué na bo rebendedor preferí, anto e mashin mes ta saca ganadó. Tambe bo por hunga bo Multi X ariba bo wega di Lucky Tree, Big Four y Catochi. Y si bo gana, bo ta multiplica bo premionan ora cu bo gana. Tambe mi kier a bisa bo cu Marichi Printing ta warda riba bo aya na Gasparrito pasobra nan tin tur size tur color di shirt pa bo. Tur size tur color y tambe cantidad cu bo ke. Y nos tin mashinnan sofistica y nos ta print loke bo ke ariba bo shirt. Na Marichi Printing, 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri shet tor i mei di mainta. Nan tin un tremendo koffie, un desayuno increibel ku nan ta pone pa bo riba bo mesa. Tambe bo merdia nan tin pa bo bo lunch. Bin lunch aya na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat. Nan tin un sekshon privá tambe si bo ke tene reunion, nos tin un lugá privá kaminda bo ta bin kome i tene bo reunion privá i nos ta sirbi bo ei den. Hardcore Fitness Center ta keda na Cerro Blanco. Bin hasi ehersisio tur dia. For di sinkor di mardugá nos t'ei pa bo na Hardcore Fitness Center. Sha Wheels and More ta keda na Tanki Flip. Nan ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa diesdosor i mei di mèrdia i djasabra di nuebor pa kuator. Bo ke traha un afsprak pa bo ten bo glas di outo, ten bo glas di ofisina, etc. 731 8198. 731 8198. 737 3939. Nan tin bo seat cover kit awor aki tambe completo cu steer wheel, asienta, um, tur cos. Y bo ta haye pa cuachen elo so. Full set, full. Shownan Bingo Aruba, tucha domingo, Aruba completo ta den un garra di bingo. Esey ta cu Bingo Aruba. Cumpra bo bingo na Setco Boulevard, Setco Esoville, y tambe bo ta cumpr'e na Setco Caya Grandi. Anto bo ta hunga bo wega kòrda ku tin bolanan di suerte. Kaminda ke si e boli sali den e strep ku bo a gana, bo ta haya shen florin extra di di plaka riba kada bola di suerte ku sali den e strep ku bo a gana bo lot bo bo bingo. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Butter, ya bo sa, ku tapa kòrá, tapa kòrá, serbes Balashi ta Aruba su serbes. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haña bateria Duracell. Kòrda riba e kumindanan di kachó Purina, e kuminda perfekto pa bo maskota. Kuminda di pushi marka Purina, e dog chow, Kuminda yen di energia i vitamina pa bo maskota. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu. 593 41 25 Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. 583 14 ta e number di telefon. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. E casino cu localnan ta bishita y tambe nos turistanan pa e wega di mesa y wega di jackpot. Molen ta keda den e area di hotelnan grandi pa bo awaya. Eynan ta un lugar yena cu ambiente tur dia te cu tres or den siman te cu cinco or seis or den fin di siman. Bay Molen, bay goza y e snack truck pafo tey pa bo tambe. Pa bo wrap, pa bo basket y tambe pa bo sandwichnan. Food Fit y Birkenstock riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Sandalianan nobo ka yega di Finn Comfort, tanto pa hende homber y hende muhe. Tambe bo ta haya e clasiconan di Birkenstock. Tambe bo ta haya Caprice, sapato pa damas. Bishita Backstage Salon pa bo hasi bo manicure y tambe bo pedicure. Bin bishita nan un rato pa nan hasi tur esey pa bo, corta bo cabey, spa, facial y tambe massage. La Moderna ta e pakus e pueblo di Aruba. Esey ta La Moderna. Bo ta buscando paña pa bo of pa bo yu chikito? Nos tin paña pa boso tur. Nos ta bisti henter e famia pa mas ku ochenta aña kaba. Bo mester un bon safety shoes pa bo hasi bo trabou. Bisa bo kompania kaminda bo ta traha, kumpra bo safety shoes na La Moderna. Bo mester coverall, nos tin coverall. Bo mester wayabera, nos tin wayabera. Bo mester kortina, nos ta bende kortina. Bo mester tela, nos ta bende tela. Tur esei na La Moderna. Shownan tambe mi ker a bisa bo ku Do It Center ta keda na Sabaneta, Super Do It Center na Shaba i tambe Do It Center na Kamakuri. Si abo ta bai hasi trabounan di konstrukshon nos tin material pa bo. Bo ta bai hasi trabounan ku tin di aber ku instalashon di koriente nos tin tuberia, kabel. Nos tin tur e boxnan ku bo tin mester, breaker, yega serka nos, bombiyo, delaste un kos, stop contact, bin serka nos na un dje Do It Centernan. I Super Do It Center ta warda bo. Dikon? Pasobra nan tin pa bo tur loke bo mester pa bo kas. Nos tin un supermerkado kompleto aya na Do It Center. Un bintisinko, esaki ta e number pa adultonan mayor. Un bintisinko, e number pa adultonan mayor. Anto, si bo ta sinti bo mes bo so, yama un bintisinko. I nan ta bisa bo, apart ku nan ta kombersá ku bo, nan ta bisa bo tambe un di aktividat pa nos grandinan. Wington Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat, tegenover di Top Car. Bai bishita nan un rato, bai kumpra tur loke bo mester pa bo bar i restaurant, e glasnan, e kelkinan, tur tipo di tayó, tur tipo di weya pa kushina tur tipo di kuminda. Nos tin muebles na e parti ariba, seti sala, seti komedó, nos por arma un kushina pa bo, nos por traha un bar pa bo di quartzstone, marmer òf granit. Tur e materialnan aki nos tin layaway plan, bo ta paga poko poko y prijsnan cu descuento ta keda cu descuento, nos no ta cobra interes tampoco, nos ta bo ta layaway plan ora bo cay paga bo ta haya tur loke bo mester. Cool Squad ta keda na San Nicolas, bo ta buscando un airco, bo ta buscando un material pa service airco etc. Nos tine pa bo. Bishita Cool Squad awe na Weg Cerro Preto, net despues dje retonde di Filomena College pa boy caminda, eynan e ta situa. Cool Squad ta warda ariba abo. Sinku 68 95 93. Auntie Ann ta caminda bo por cumpra bo pretzel. Antes si bo ke come un pretzel bon, bo mester a bay te na Merca den mall. Awo Auntie Ann ku bo tabata haya den mall na Merka, bo ta hay'é awor na Aruba tambe den e mall di Alhambra. Bai kome bo pretzel di pepperoni òf tambe di cinnamon. Anto ora bo kumpra un pretzel, bo ta haya un lemonade gratis. Bai kumpra di bo aya na Auntie Ann. Candle oil, Candle oil, mihó azeta, butter kòrá, tapa pretu den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cu weganan di number di catochi, dos, tres y cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequil Lottery, Super Four, Super Five y tambe bo sorteo di diario. Ecotec tambe ta warda bo. Ecotec ta warda bo pa duna bo e servicio di pikiment di sushi na bo cas y na bo negoshi. Yama Ecotec awe, haci uso di nan servicio. Nos tin barina residencial, nos tin bakinan comercial, nos tin baki grandi pa haci, si bo ke haci limpieza rond di cas, Oko bo ke benta material di konstrukshon, tuma kontakto ku nos awe mes na Ecotech. Taco Bell, sabroso! Taco Bell na Noord, pabou di Caribbean Palm Village, Sasaki, Santa Cruz i tambe patras di Korte na Kirikiri Building. Saboria bo flauta, saboria bo quesadilla, bo soft taco, Bo hard taco, Taco Bell tin combo. Mañan djamars Taco Tuesday, cada combo bo ta agrega un taco su pa solamente un 50. Bishita Taco Bell awo. Autocar, bo mester autonan electrico, autonan cu ta core riba coriente, bay eynan cera bo deal. Tene aki, e lugarnan aki awo, Autocar a mustra e pueblo cu bo por haya un SUV na un prijs na alcance di bo cartera. Bo ta bay un otro agencia, bo ta haya autonan caro riba shen mil eldo. Eynan bo ta haya un tremendo SUV pa un prijs cu abo tambe por paga. Abo ka soña di core den un SUV, e ta posibel awo danki na Autocar. Bay cumpra di bo awe. Dolce Express Dolce Express ta keda na Palm Beach, pariba di Local Store. Abo mes por crea bo mes un pasta. E fettuccini, e penne, e linguini. Agrega bo galiña, agrega e saus cu bo ke. Nan ta handle pa bo. Abo mes por crea bo pasta pa bo saboria awo merdia. Diesonor y mei di mainta nan ta habri te cu diesonor di anochi. Sinku seis seis, 35, 85. Y campeon! Self service ta warda bo ku e mulato i tambe no solamente e mulato pero tambe nan tin dorau, dorau, mahi mahi. Nan tin pa bo piská kòrá di plato, skamá habrí, kla pa bo saboriá. Piská kòrá di plato. Bai kampion awo, siboyo pika temperá den su bòter. Banana pa bo hasa pa saboriá ke piská. Pan dushi, drikidek, tur esei tin pa bo aya na Kampion. Mainta tren pan, bo pastechi, bo kroket, bo hamburger, bo ham and egg tur ta warda bo. Laga nos arranca sali cu e informacionnan cu nos tin pa awe pa e comunidad di Aruba. Nos tin hopi informacion pa abo awe. Nos tin accion di limpieza y hopi informacion valioso cu nos kier duna bo awe. Nos tin tambe awe tur loke ta e relato anual di AZV y Y yey cos, aki rato bo ta haya tu cos. Pero por mi que sea, nos tin un entrevista. Tin un Si un carta rabia tambe. Un homber di dos en voto que cuestiona nos. Pero, hermano, busca manera di wak cua partido bo ta fit, pasobra bo a bira manera un prostituta politico. Bo sa unda pa chupa mas, pero dal bay. Y nos tin un mensahe mas lat tambe pa nos amigo Moncho. Tambe tin un, ainda ta yora, ke men nos tin conteste mas lat. Pero awo, prome ke esey, e ta asina cu. Ayera tardi caba sali riba 24 ora un informe cu ta bisa cu recientemente Royal Aruba Aloe a keda cla cu un recall boluntario di algun producto den mercado Mericano pa sigura cu a saca un elemento specifico den nan produccion. Aunke cu a cumpli for di momento cu Merca a cambia nan ley na aña 2021, toch a e demanda Pa anuncia esaki publicamente, e compania netamente Arubiano ta sigura cu a cumpli cu tur requisito y cu a adapta nan formula pa tur mercado caba, tambe esun di Aruba. En conexion cu esey, awe Koos Veel, director di Aruba Aloe ta hunto cu nos den studio. Nos a invit'e pa asina e por splica nos paso bo mes ora papia di recall e ta zona algo nos Kustumá bo ta skucha recall den ora ku ta outo, bo tin bai entregá bo outo pa nan kambia un piesa. Esaki ta recall den dos produkto spesífiko ku ta e hand sanitizer segun mi, pero pa evitá, mi a papia ku Koos ku ta un di esunnan ku a produsí e produktonan, e ta e outor di e produktonan di Aruba Aloe. Koos, kiko bai robes? Patrick, bon tardi. Masha danki pa duna mi oportunidat pa splika un poko kos pasobra e por krea hopi confusion, vooral na Aruba, pasobra e recall ta algu ku pasa na Merka, no na Aruba. Pero laat mi splika precies kiko ta pasando. E FDA, Food and Drug Administration, di Merka ta krea tur e reglanan pa kon bo por traha produktonan i kiko bo por hinka aden i kiko bo no por hinka aden. I na 2020 kaba tabatin un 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 tendens ku den meimei di e covid ku tabatin un pedido pa hand sanitizers masha grandi mes. I tur kaminda hendenan na Merka tambe a kuminsá traha, produsí hand sanitizers. I un ku ménos rekisitonan ku e otro i tur a hasi nan nan manera. I el a bira asina grandi ku Kos ku tabata manera fabrikanan di serbes a kambia nan mes den fabrika di hand sanitizers pasobra pedida tabata inmenso. Aruba Aloe tabata produsi hand sanitizers basta aña kaba e momento ei i tambe na Merka. I e FDA a disidí pa tur e lokura di hand sanitizers nan ta bai regla e hand sanitizers mas streng, mas severo ku antes. I nan a bisa nos ta bai dikta ki ingrediente si, ki ingrediente bo no por usa pa hand sanitizers. I un di e ingredientenan e alkohol. E alkohol ta parti grandi di e hand sanitizer, pero e ta un alkohol, mesun alkohol ku bo ta bebe den den bo serbes, pero e ta pa evita ku hende ta no ta paga akseins, bo mester pone algu den e alkohol ku ta hasié inusabel pa pa bebe. Consumí. Pa consumí. I e e e hand sanitizer ku nos tabata usa, nos tabata usa un alkohol ofishal traha na Merka ku ta wòrdu manera nan ta yama denatured ku metil alkohol. I tur hopi hende tabata usa esei pa e hand sanitizers. Pero FDA a bisa na 2021 bo no por usa e alkohol ei mas, awor mester buska un otro alkohol pa traha hand sanitizers. Nos a kambia tur formula na mes ora i na mesun aña nos a kuminsá produsí e hand sanitizers ku un otro alkohol sin e metilparaben ku FDA a bisa ku no por. Esei nos a sigui hasi te ora ki nos a pa tres aña kaba nos no a traha hand sanitizers mas ku e metil alkohol. Pero FDA a bin hasi un inspeksi na Aruba alwi manera nan ta hasi regularmente i nan a bin na november aña pasa, 2023, i e nan e inspektor a sugerí ku mihó tòg nos ta hasi un recall pasobra e ta posibel ku tabata tin e hand sanitizers ku e formula. bieu ku ainda ta wòrdu usá dor di klientenan na Merka i tabatin por ta un par den den merkado ainda. Aunke nos ta bende tur kos via di e online website, dus nos tin tur informashon ku tur di tur hende ku a kumpra e e produktonan, FDA bisa si bo mester tòg hasi un recall. Djis pa seguridat eigenlijk. I esei nos a hasi. El a el mester wòrdu publiká, un recall semper ta wòrdu publiká na Merka i klaramente na Aruba el a yega tambe e informashon ei. I nos a disidí pa saka un press release nos mes pa splika e situashon i tambe splika ku na Aruba nunka tabatin un recall pasobra Aruba FDA no tin jurisdictie na Aruba y e metilparaben cu nos a usa, metil alcohol cu nos a usa pa e hand sanitizers ta un normale alcohol pa usa. Y pa colmo nos a momento cu FDA bisa no usa metil alcohol mas, nos a stop di use pa Aruba tambe. Kemen basta aña caba nos no ta use na Aruba tampoco y den nos tiendanan bo no ta haña Esei no ta haña ku alkohol nobo. Pa djis pa splika tur e hende na Aruba ku nan no tin ku wòri i nan por gewoon kumpra e produktonan den nos tiendanan. Koos, duna nos un idea. Bo ta bisa ku a bin un lokura ku hand sanitizer. Kiko bo a bende na hand sanitizer na 2019, por ehèmpel, kon el a bira 2021? Wèl, awor aki e ta un produkto masha chikito, pasobra niun hende òf Mi hende no ta wori mas tocante hand sanitizer. Pero tabata un dje miho nan. E ta tin un dushi holo. E ta ta E ta dushi, e tabata hopi popular. Bon bon empaketá. E ta e ta E no ta pega. Juist, e ta e ta bon. Si, tur hende tabata gusta e masha hopi mes. E ainda. No, nos a nos a bende centenares di miles di hand sanitizers. I na Merka Aki tambe. i na Merka, si. I awoki despues di e e covid Pandemia. el a baha. Ah, el a baha E hende nan completo, mane- casi nada mas. Masha tiki, masha tiki. E ta interesante, no? E tabata gewoon un, ja, un, Un trend. I e tempo ei boso no ta hasi esei so casi, mas ku shampoo, ku otro producto. Ja, otro producto tambe, pero tabata echt. E punto tabata ta, nos a kore bon, pa nos ta kumpra e alcohol na Merka, na official registered alcohol producers, i Nan a informá nos ku pa via di e pedido pa tur hende ta traha hand sanitizers, nan no por a supply nos mas ku alkohol, pasobra tur hende ke alkohol pa hand sanitizers awor aki. Dus ora nos a e nos tabata order manera shen barí of sinkuenta barí di alkohol pa traha nos hand sanitizers. I a mi yama e kompania na Merka i bisa, no, nos nos no ta bende niun hende alkohol mas pasobra e ta un asina lokura grandi. Nos ta solamente bende ku klientenan ku ta mas ku diesinku aña kliente ku nos. A bisa ata aki nos ta binti aña kliente kaba. I nan ta bisa, ai sorry meneer, nos a hasi un eror. I mesora nos a haña nos alkohol i nos por a traha nos hand sanitizer. Ku tabata pedido grandi. Na Merka nos a haña diferente pedido. Super grandi e tempo ei. Ke men, pa, pa resumí, no tin nada ku ta pasando, ta un kos di aña binti binti un ku ya boso a korigí kaba, pero e FDA lo tabata ke pa prie tòg publiká Tòg hasi algu, un pa por si akaso un hende lo por tin un. Eksakto, pa siguridat. Ya, i aunke ku abo komo eksperto no ta kere ke ta malu si e alkohòl ei, No, pero no, no. so nan usa tur tempu. Promé ku covid esei nan tur hende tabata usa. Tur hende usa esei. E, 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 e metió algu ku FDA ta Ta papia di dje ta malo si bo ta usa pa bebe y no un tiki pero hopi y ora ei bo ta haña problema grandi pasobra ta un veneno y pero e manera tambe ha alcohol tambe alcohol mes ta un veneno si pero e manera nos ta usa pa hand sanitizers bo no ta suppose di bebe bo ta suppose di usa pa bo man y no bebe y e cantidad tambe ta manera tres of cuatro por ciento of algo asina dus un kandidaat masha abou. Pero ya, FDA semper ta extra, extra cauteloso, dus uh, esei no ta nada. I nos ke kumpli ku tur nan reglanan i tur nan sugerencianan. Ja. Koos, danki pa bo bishita. Aruba alwe all oké? Tur kos ta oké. Nos ta hopi druk, nos ta kresiendo dia pa dia, nos ta bezig ku diferente proyektonan internashonal, dus boso ta bai tende di nos. Komo den boso ke bai hasi lugar mas grandi tambe na Hato? Por ta, pero nos ta bezig pa traha un warehouse caba extra, no ta hato mes, pero un tiki mas aya pa pa storage, pasobra nos mester mas storage. Ta un produkto ku ta karga e nòmber di nos isla riba dje, Aruba Aloe, un produkto di hopi aña i nos ta hopi orguyoso di di Koos Velde huntu ku nos awe ta na kabes di e kompania awendia i e ta un di esunnan ku ta traha e fórmula tambe etcetera ke men. Ta debe hasi 135 aña di eksistensia. Imagina bo. Tiki mas ku bo Koos ku bo tin na bida. Na 2025. Masha danki Patrick. Koos danki ta kos bon. Mucha prome industrianan ku Aruba ta tin. Sí. Aruba. Sí, well, Aruba, Aruba ta e industria mas grandi ku eksportá, mi nos a eksportá containers di produktonan kontinuamente. Muy bon. Alright. Éxito. Kos bon. Ta Koos Veel huntu ku nos un rato den studio pa tina trese mas informashon i aklariá un ke otro riba e recall ku a sali publiká den fin di siman relashoná ku e Food and Drug Administration di Merka, FDA. Mientras tanto Aruba Mainta a habri awe kaminda ku adiktonan a haya bishita atrobe di departamento di polis ku a pidi tambe entre otro Bureau City Inspector pa bin un plug pa nan hasi limpiesa den playa. Imagina bo. Nos tin barkunan ta drenta. Mas ku un be pa siman. I men, den siman bo ta haya barkunan grandi. A mira nos amigunan di e departamento di polis top awe den akshon, enkabesá pa Broertje Maduro. Bo mira Yonchi, bo mira e jefrou aki tambe, mi kòrda su nòmber. Tambe ta mira e tin mas miembro di kuerpo polisial, a mira tambe. Awe Yonchi keda kla ku un job ku Selimar. Wester, bo mira Yonchi tabata a lugar e adictonan aki awe a haya bishita paso nan ta bin cu tur tipo di garoshi, nan ta piki tur tipo di sushi, bo ta adictonan femenino, adictonan masculino, esey ta nan zona cu nan ta frecuenta creando dumpnan constantemente. Manera esaki no ta sushinan cu a bira den un luna, esaki ta sushinan cu den un par di dia nan ta acumula nan pone nan ebou. Pasobra nan ta prome biaha. Ku e departamentonan di Bureau City Inspector i tambe polis etc. Ta bai pa hasi limpiesa den e besindario aki. Ta hopi sushi e hendenan aki ta bende. Nan tin manera un kiosk asta poni einan. Wak einan. Sa un kiosk nan a lastra poni bou. Anto e awe nan a disidí di hasi un limpiesa. Imaginá bo ku turistanan ta yega nos isla anto topa konstantemente ku un kaya grandi ku yen di chòler i yen di sushi. Bo ta kere normal ku bo ta un kaya grandi yená ku sushi, un rònt di kaya turistanan ta kana, mahos bista kompleto ta loke esaki ta. I awe e departamento di tòp a disidí di bai den akshon. Eigenlik nan trabou ta pa keda den e zona turístiko banda di barkonan, kontrolá, mantené seguridat den kaya grandi, pero ora ku no tin barko, Nan ta mester na keto. Nan a disidí nan mes un inisiativa di pone akshon, anto nan a disidí e ora ei di kuminsá pidi tambe departamento di Bureau City Inspector ku a bin un plug i nan a lanta tres pikòp di sushi bai kuné. Asta e pikòp di Bureau City Inspector a bira un dje kona. Wak kon, mira kuantu hende mester karga e tipo di di trailer ku òf garoshi ku nan ta arma e bou. pa nan e ta bira un situacion fastioso y tin bia bo no bisa nan nada entonces e pueblo cuminsa cansa comerciantenan ta keha di tanto cholor tanto ladronicia comerciantenan ta bandona caya grandi pasobra nan nan por haci nada mas e cholornan ta cogiendo poder den e area ta mesco tempo cu guerilla na Colombia cuminsa drenta stad awel asina e ta pero ke cholornan anto awe si nan a dicidi di bay den accion atrobe. Piki tur sushi, mi no sa, mañana ta bin tin barco? Mi no sa fika bes. Mañana tin. Pero anyhow, turista no move den playa, te esaki ta e miho bista ku nan tin di di e situashon. Chòlanan i un kantidat di sushi mas ku tin tur, mira kuantu sushi no. Anto esei ta loke pasa awe den dia. Pero nos a aserká un di adiktonan ku tambe ta move tras nan, e ta laba outo, e ta kiko, e ta muchu kontentu. Ku e e presencia ku nan ta piki su garoshi nan bai kuné. Bueno, un garoshi ta malo, e otro su wiel ta malo, esei p'esei tene einan, etcetera. E e e tabata será den houla, abo den houla kua houla? No, bo por sa kaba. Mi di, ah, bo ta será na kia. Mi di, si. Awel, awor e ta afó, mi di, pero dikon bo ta bai drecha bo bida, kambia bo bo koe, esaki ta manera di bida. No, no, esei no wòrdu esei. No, no worry ku esei. No worry ku mi bida. No worry ku mi bida di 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 ta riba kaya, adikto, molostiá, tin di nan ta laba outo, tin di nan ta ko, pero ya. Pero anyhow, e situashon t'ei, nos a papia ku algun, ku un dje adiktonan, laga mi konta, e ta paso, ya, nan a bai ku tur su koi trabounan, su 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 garoshi mal trahá, pegá i tras, sushi den dje, etsetera, e dia ta laba outo, e ta handle parke lot, y un cantidad di cos mas. Pero nos ta pendiente, wak si ya caba e video ta einan, pasobra nos a haci un entrevista cu e adicto, el a papia dos cos einan pa nos scuche kico ta su dolor, cu a bin tene un accion di limpieza awe es departamento di top encabeza pa Brucho Maduro hunto cu su demas coleganan y Bureau State Inspector tambe cu a yega einan. Laga nos scucha un rato. Hermano, pa boso kono nami aki? Ah, nan ke boso bai dilanti? Si, pero kono aki ta mas hosto, o no? Pasobra si tur dia bo ta kana kritika un hende, un hende ku ta trata di yuda bo, hende ta trata mal, asta pus mi trata mal ku esei ku otro tambe ku tur kos aki. Kon awe ku awe ke mi duna nan respet si nan no duna mi respet? E ta meskos si ansiano sa mi sa pa daba respet oki nan ke kamera dilanti bo kar asina aki. Kian kian ke mi debe sa papia mal ku esei ku otro e ora ei? Ke ke mi ta gana e ora ei? Awor ta keda wak mi wak mira e ora ei. E kon aki ta mas hos den playa. Mi ta komprende bo punto di bista pero problema ta mi ta sa pa laba auto ya. Kon? Auto tu sana bala mi auto. Esa esa mi ta mi ta daña tarde daña. Esa esa ta sona duro. Esa baga kibra. Esa esa tarde ta pega y esa no ta bira. Y awor no bai ku nan? Bo bisa nan no bai ku nan? Kira bisa Ah, ma purba caba de costa con con mi por explica mi koke ruman ya. Ah, e e e ta keda na pueblo ruman. E ta kote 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 ba. Ta bisa sinceramente. Bo ta papia di bijbel hunga ku huramento ta ku no. Abo na bo tambe huramento be kon aki no. Hopi hende ta papia mal di un persona pero ana bo na mes banda den e maldat. Kada hende na mes malu skonde na skonde na mes bon, skonde na malu. Pero nan ta wak e malu di otro, skonde e bon di otro. E malu di mi nan ta wak na e parti bon. E ki bo ta bay haci bo? Ah mi brother, e ta keda e ta keda na noticia na pueblo siman brother, e keda na bo siman. Asina ey, ma purba di para cierto cosnan cu ta pasando, sali noticia ey cu otro, ami no por yuda cu nan ta poi cu. Dai mi baki kone ok na basi nada man brother kimi tin asuki na diskeda ro diskeda ro ya no trai keda suave na pero pero un kosi un kosi bo bisa irmão te keda na bo man brother. Pero mane awoki mane abo tin un problema ku adikshon tambe bo No no bo ma No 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 mi sa pero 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 bo ke bo ke bo ke bo ke biba riba kai bo riba kai bo ta biba. Komi brother e kos mi brother ma kabisa sali pa pa banda pa hola ba mi ku sende kai tu kwa kami Kwa hola kwa hola. Ah no, se ku un trampi ku ta nei. Kwa tava dei. Ah, pa riba? Bo ta sera? Ah, se ku ku kimi kimi ku ana ta ke mal so di persona. E parti bon nan ta wa. One parti mal. E kuantu tempu pa keda? Basta. Se? Ah, basta. Awo ke na awo ke na ta hari gosa. Laga na gosa hari. No, no, e kota ku e ta mahos. Na di wasi na trabou, pa komo ne? Ah, e no ta trabou, ya mi ta pui ta puga. Ose e kona e kona ki wa, e kona ki ta mahos, e kona e no mag. Komo ne punto di bista, wam. Wa. Wa si ami ta trata usa ki na mi traga sai koto, mi kuida ku na ta sirbi bo ni. Ves ke? Nta ami ta trata soshi ki trata, mi ta pone mantene te kon limpio irmão, mi ta pone mantene limpio te ta kon mi por. Wa tin hopi keho por ta no abo, pero otro hendenan nan ta hòrta, nan ta kiko, nan ta koki banda. E ora un ta un un e bon ta e e e bon juist, pa komprende? Anto e ora ei mane bo ke ta ruim op tur ko bai kuné. Ami ta sa un kos ami ta ami ta plena sai koto, un kos mi por bisa irmão. Wa. Asi asi ah ah dia dia tur hende muri no e ta bo full komunidad di Rusia skuchando ku nan like skuché dia boso muri a abo abo boso ta santana ku material si of no Ya. si of no Ya. El a manera rabi speed. El a cuminsa papia di bo morto aki. El a cuminsa prepara bo entierro pa bo. E mas rabia. Esei ta Tur hende mas rabia. Esei ta por lo menos un adicto cu a expresa su mes. Wanneer, awe ta cuanto Pascal? Awe ta ocho no? Mañan tin co? Mañan tin, mañan tin barco. Symphony of the Seas ta bin mañan. Tin un barco mañan. Nan nos amigonan cu ta sigui nos a mand'é caba. Djaranson tin tres barco ruman. Norwegian Prima, Marella Voyager, Carnival Magic. Un ta den shetor, un ta den diesor, un ta den ochor. Asina mi amigo Mark Figueroa a a a a schedule e. Anto djesun tin dos barco. E ful di siman tin barco. Y bo ta kere ta bunita pa bo e turistanan ta cana den playa. Anto cu tur e sushedadnan aki. Dus tur e dia aki tin un of dos barco. Tene cuenta cu Djaranson tin tres barco. Tres barco den Djaranson oke men bo por prepara paso bo por spera cu cayanan lo ta extra yen y y y bo mester lo bay ta druk men ban wak. Pero esey no ta tur mano. Esey no ta tur. Esey no ta tur pasobra ademas di esey tin mas cos ke tuma lugar y mi ta bay manda imagennan bo ke bo mes mira con e situacion ta den playa aki. Ok, mi ta mand'e pa bo wak pasobra mi amigo e e producer Ala Delorme bo ta eysi? Ok, se awor ta bin, awor e video ta bin pa bo. Mi tin mas kopa manda bo bastante ne, pasobra awor ke nos tin un, nos tin un, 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 un esta di kasteel, un, un, un kas di chòlò ku nan a krea. Anto awe mi a kombersá un rato tambe ku nos amigo Chanot de Cuba, pasobra segun e chòlò Chico Gang, Chico Gang ta bisa ku e a haya ok di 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 Abogado Chanot de Chanot de Cuba pa e ta curator di algun dje propiedadnan di La La Linda. Linda. Pero tin diferente tereno, diferente propiedad detrás. Manera esun ku nos ta bay mustra bo imagen e momentonan aki ta kon nan a yena un cura ku tambe ta den un den e disputa etcetera. Aparentemente esaki ta di un grupo na Panama y tin un beslag tambe di parti di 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 curator ariba e e tereno aki. E ta net patras di La Linda. Pa bo wak imagennan kon e hendenan ke krea segun Chico Gang e curator a duna ok pa e por keda den. Anto esei no, esei ta un otro. Y einan ta caminda cu Nan a traha un, wak un, wak un kaso nan a traha den e lugar, bro? Jesus. Pensé que ta tras di Galeria Moderna? Tras di No. Hotel Central? No, esaki ta patras di La Linda. Patras di La Linda Pariba mes. di Ad- Adidas, bieu. Oh, ok. Tin un kura einan. Esaki mi a grab'é dor di e hèki. Nan a pone full, nan a sera e full. Bo sa e kona ku bo ta sera pa pone un, un, un kopo, bo, bo ta mira dor di dje? Full e kura ei será. Ke men, e ideanan di movishon di adiktonan, muhé, hòmber, Polis ta informacion cu tin bendement di droga y nan e fuli cura ey a bira manera un residencia. Te unda Giovanni Tremp ta tin e lugar di. Exactamente, ey nan mes, e lugar ey mes. Wak ey nan, wak ey cu nan, ey nan. Anto awe polisnan di top a bishita señor Chanot de Cuba y hunto cu Chanot de Cuba nan a mustra señor Chanot de Cuba cu e segun e adicto, wak ey nan tin corchon, e drumi, cacho, e ta un cas completo cera. Ku kurá tin tur tipo di prikkeldraad rònt di kurá, ta manera un prizon no. Bon kuidá. Bon kuidá, niun hende no por drenta, kachó, hende, korchon, muhé, i i e lugá ei ta gewoon un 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 sentro di adikto ku ta hiba kos hòrtá, polis mes a bisa chiko gèng ey i den kon nan hòrtá ta yega, nos tin informashon komo polis ku tin bendimento di droga, mi mes skucha nan ta bis'é, hendenan di Bureau di Respect tambe ta kla pa bai den akshon. I nan bo por mira cuanto cos tin. Tin un galiña tambe pariba ya cu segun e ta galiña di Chico Gang. E te e e Chico Gang ta e rey y e ta e reina. Anto nan a dun'é e ke tres siman pa sali. Nan a bisa no, pasobra awe nos amigo abogado Chanot de Cuba a haya bishita di polis y polis a papia cun'é pasobra Chico Gang ta bisa cu Chanot de Cuba a duna ok pasobra e tin autorisacion riba e tereno. Anteor ei, Chanot de Cuba splika e polis ku meneer polis ambi tin beslag riba e tereno. E tereno ta di un grupo panamees, di un grupo di Panama. Tin un disputa ya largo konosí di henter e familia Linda ku Hochman, ku ken, ku ken, ku ken, ku tereno, etsetera. Esei ta esei ta un sekreto. Nan ta den kort, etsetera. I i anyway polis a bis'é ku. El a bisa, No, amo a papia ku Chico Gang. Ami no a bis'é ku e mester bai konstruí un kas ei den. Si e ke bishitá e lugá, e propiedat, ya, oké, pero na dado momento mester dje e propiedat bèk. E ora polis a mustra señor Chanot de Cuba ariba e molèster, kehonan i. kiko e lugá a bira. Ke men di un lugá di drumi chikito, el a bira un sentro di adiktonan ku ta hiba tur kos hòrta aden, ku tin bendement di droga, el a bira manera un desastre aden. Segun mi asta nan ta hòrta koriente tambe. Almar, atenshon, segun mi nan ta hòrtando koriente einan tambe. Pa boso bai tene un bista ei bandanan. Anto e ora ei polis a papia ku Shano, Shano e ora ei a kompañá nan i e ora ei a bai bisa Shano a bis'é, Amigo, Chico Gang, Te aki nos contract huur. Akinan si nos a pon pasobra akinan mi tin preshon di hustisia riba mi lomba. Outoridat ta kuestionando boso presensia akinan, kon bosnan a krese bira henter un problema pa henter e besindario. Anto e ora ei nan el a bis'é ku e tin ku bai. Dos tres dia bo tin ku bai. E polis a splik'é tambe, e chiko no a keda kontento pero a splik'é den plaka chikito, e chiko gen a bisa ku e tin ku keda kla ku su kas ta Dakota pa e hiba muda tur kos bai kuné. I aparentemente nan ta bai dun'é dos tres dia òf kuater dia pa e disidí kon e ta bai move su konan, si no nan ta bin ruim op tur kos ku tin ei den, e kas ku nan a traha, e propiedat traha kon ku ta ei den. E fisedat ku tin e dennan, un un sinkuenta bisikleta ku tin bentá ei den tambe. Mi sa di unda nan a bin ku nan te einan, pero tin hopi bisikleta bentá ei den. I ban spera ku esei trese un un alivio pa e kehonan ku ta tentando. E problema ta ku ora nan move djei, nan ta bai un otro kaminda, Pascal. E e problema ta e adikshon. Ke men manera Speed a bisa, bo pone un pleister aki. e ta sali aya. Ke men mester buska un manera pa konvensé hendenan aki pa nan buska ayudo i hasi un tiki moeilijk ku nos no kier nan den sentro di siudat. Bo ke ta adikto, bai leu dje ki banda. Bo ta kabando i Marco Espinosa segun mi djabièrnè ta tin un item di esaki kaminda bo ta mira kon sistematikamente negoshionan ta sera den Kai Grandi pa mas motibu. No ta solamente pa adikto, pero e presensia di adiktonan Rond di Kaya Grandi ta un di e problemanan. I e ta bira un problema tambe pa por ehèmpel mi amigo Caralps ku a invertí den kumpra un edifisio pa traha un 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 proyekto di di kondominio den Kaya Grandi. Kon bo ta bai hasi? Bo ta kere un hende di paga dos, tres, kuatro shen mil dòler pa un apartamento di un òf dos kamber? Anto bo bisiñanan ta tur ta chòler. Ku ora bo rèk bo wowo, bo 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 view ta kasi adikto i bou hòrtamentu. Bo por para bo outo i bou pasobra bo ta bin hañ'é riba rin, bo ta bin hañ'é riba hòp. Ke men niun hende ta bai biba den kaya grandi asina aki. Ke men ora tur hende ta bisa, ey mester techa kaya grandi, mester kiko, gobièrnu ta bai, gobièrnu ta bin, kaya grandi ta keda un problema. Kiko semper ta keda? E adiktonan. Pero ta manera ku e polítiko tin miedu di atendé E asuntu ku e ta kompliká. Nan ta kore kampaña kuné si. Ke ta kompliká si. Nos sa. Speed por ehèmpel ta un persona ku boluntariamente pa hopi aña ta yuda e señor di Maggie's aki den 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 papia ku hende i hiba nan San Domingo, hiba nan afó. Nos mes a gasta hopi sèn bai Colombia pa mustra kon nos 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 tin rubiano na Colombia ku ta yudando otro rubianonan na Bogotá afó i ku éksito. Klaro den e mundu di adikshon bo mester komprondé si bo ta bai. I bo tin e chèns pa bo kai bèk ta hopi haltu. Pero mester give up. Kada hende ku sali for di e mundu aki ta un problema di ménos pa Broertje Maduro ku tur e polisnan di playa. Pero nos tin ku sigui purba, sigui manda nan, yuda nan, tene nan man, nan a kai, bolbe mand'é te ora ku eventualmente nan ta buska un bida nobo i yuda nan. Ta hendenan ku dor di probablemente prosperidat ekonómiko ku nos pais a konosé den añanan i desaroyonan positivo, esaki ta hendenan ku a kai for di e e makutu i nan a bai den mal kaminda. Nos tur komo pais a mira nan bai den mal kaminda, nos a para man krusá, nos a wak e bai i awor ki nos tur ta lamentá. Pero nos tin ku komo pais tambe yuda pa drechi pasobra polis ta e sterke arm. Polis ta bin ora nan hòrta. Manera e gai meta kontra Speed, ma kai bini pariba. Ke pasa? Na el a hòrta probablemente, na ser'é, el a bai ki, el a keda un siman, un luna, un aña, mi sa ke, pap, e ta afó. Unda e ta bèk? Den riba kaya. No tin un man sosial pa catch nan, bisa oke amigo, bo a bai será pasobra bo a hòrta. Laga mi yuda bo, hinka bo un kaminda, tur es tempu buska un trabou, mi ta buska un trabou pa bo, ku bo por paga un kaminda pa bo biba, bo por kria bo famia, bo por kome, bo no ta biba riba kaya, haña malesa, haña problema, pero mester esei. Nos ta kere sinceramente cu ora bo uni e Ministerio di Asuntonan Social cu Husticia, ta dos cos cu ta bay yuda otro. Den bida real e no a resulta. Nos tin un ministro cu di asunto social cu e mes tin problema social, ke men bon por regla problema di otro hende si bon por regla esun den bo cas. Ke men nos no a mira un desaroyo. E la ke ta mes con ta politic nos ta papiando. Mi ta bisa bo cu tempo di avp no tin cholre. Gobierno nan ta bay bin y esaki ta un problema pasobra segun mi nan mester pone un hende special riba e koki pasobra e no tin te maken solamente cu husticia. E tin hopi te maken cu e aspecto di hiba nan pasobra bo por hiba nan Cerro Colorado mi ta corda na Meiveld nos amigo cu e meneer el a fallece Celer ta yuda hopi hendenan te unda ke ta por segun e forsa su gobierno ta yuda nan hopi di nan pasobra e koki ta kosta sèn no. Bo tin ku duna nan di kome, Tin ku kome i bebe. bebe, tin nan ta bira malu. Pero e e kaminda di nos tin ku kara, pasobra nos keda bisa ah adikto ta un problema, si e ta un problema, pero nan no ta bai regl'é, pasobra nan mes tin problema. Ta dor ku nan tin problema, nan a kai den adikshon, nan a kai den un bida di kaya. Nos tin ku komo pais tene nan man ku pasenshi, pasobra nan tin nan tin chèns di bolbe kai, ku pasenshi kani kaminda. Speed ta bisa, Koe un hende asina ki manda e San Domingo su so, tin hende ku a bai bon a drecha, danki Dios. Tin otronan ku a insistí nan ke bin bèk, nan a bin bèk e no a bai bon. Pero e e fórmula ku e mucha hòmber tin oki na na Tekendam, Paul. Paul. San Paul Waterkei. E segun mi e ta un bon fórmula. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra bo ta saka nan for di Aruba, bo ta saka nan for di ambiente di droga, ambiente di amigo, ey ban dal un snuif. E droga na Aruba ta aros na China, bo ta yama masha fácil. Ke men sak'é for di ambiente, hink'é den un otro medio ambiente, lugar un tiki mas friu, un tiki mas fresco, den den un finca. Leuve stad. Leuve stad, leuve, nan ta bisa na ingles stay out of trouble. Pero bo ta hink'é ku su mesun hendenan. En bes di hinka nan ku. Por ehempel, San Domingo bo ta bai deal ku dominikanonan, aki bo ta bai deal ku bo meu rubianonan, ku ku ta den meun problema ku bo, ku ta konta bo, ey, abo a kai, ami tambe. Ke men no kuestion ku ami ta professor anto abo ta chòler. No, nos dos a kai, nos dos a koba fe barí, nos dos a bringa, no, ke men anteori e un ta yuda e otro den nan den bo mesun idioma, ku bo meun kultura, ku bo meun hendenan. I Jean Jean Paul ta papia di hopi kaso di éksito, hendenan ka bai, ka drecha. Klaro, tin hende ka kai bèk, nan a bolbe bai bèk, pero Speed ta entrevista hende ku asta keda bibi nan, ku ta keda bin bèk yuda esunnan nobo pa pa papia ku nan, konta nan storia pasobra henter asuntu aki e ta bai ku testimonio. Pasobra no mi bai ku Speed pa papia ku adiktonan ofresé nan pa paga pa nos manda nan afó, no, nan no ke. Speed Speed ta bisa pero kita bo bida brother, kita bo ta keda biba asina aki, drumi riba kaya, haña malesa, pasobra kita pasa no hopi bia esaki ta storia ku hopi hende no ta konta, nos sa pasobra nos ta. Nos ta traha riba kaya i nos tin hende ku ta ku ta kubri notisia di kaya. Sa pasa hopi bia ku un persona por ta un tiki violento ta sali bai bai un bar, bai un lugar den playa. Ora e yega su outo nan a kibra su outo, nan a hòrta un kos di dje òf nan a kibra su outo. E hendenan aki òf e hendenan ei ta sali pasa delas un kas di chòler bati tur. Kibra nan konan, bringa ku nan, bati nan, medio sekuestrá nan, leu leu, hinka nan den outo, bai mustra mi unda e koko bo hòrta ta. Anto e chòlta kuminsá kima outo, no, bai nan, ban pasa e banda, ban pasa. Pero e bida ei spita puntra bo ke sigui biba ku hende ta bin anochi ki den bin bati bos nan, tin hende ki ta yega ku bati beisbòl ku tur no. Tin hende ta rabia bo kibra nan kon, nan sa ta ken, nan ta disidí di kuminsá un ravashe kontra tur chòlta ku nan hai riba kaya. Anto riba bo bida ta kore na peligro, pasobra un di dia aki bo ta bai un hende ku ta bin incluso maltratá bo di tal forma ku e por resultá pió. No, no ta bai, no a bon kinan. I manera mucha hòmber bisa spita wòrdu, no, no wòri ku esei, laga mi bida. Ke men, bo mester hopi man si nos ke ègt bai ataká e pasobra e item di Marco ta bisa djabièrnè, e el a papia ku señor Tieleman segun mi, Frank Tieleman, final di kaya. E problema di adikshon i di adiktonan ambulante den sentro di siudat a bira fo'i kontrol. Kòrda bon, Tieleman tin shen aña ku su negoshi na final ban di GSP Place. Keme el a mira e desaroyo kuminsá, nase, krese i bira un ko inkontrolabel. I e tin ku para man krusá mira kon su klientenan ta bai lag'é. Hendenan ku tur djabièrnè ta bin seka dje òf kada pasa tantu dia ta bin bishitá su negoshi, ta bisa, Ey Frank, nos ta bin mas, pasobra nan ta kibra mi outo, chòler aki, problema, nan ta bin mas. Nos ta bai un otro kaminda. Ke men abo komo komersiante ta mira bo invershon bai pèrdí, bo a invertí sèn den su lugá, invershon ta bai pèrdí, mas kli mas bisiña ta bai. Pasobra kòrda bon, si abo tin un negoshi ki nan, Speed ta bani mi, Speed sera su negoshi, esun otro banda tambe sera su negoshi, kiko ami ta bai hasi? Mi tambe tin ku bai pasobra hende ta soi bin den kaya pasobra kaya ta birando ghost town. Ke men ku tur e bon intenshon di Minister Geoffrey Wever ku ta pusha duru pa pa sentro di siudat, pa ekonomia, pero un mensahe na Minister Geoffrey Wever, e koki bon pasia bo so ruman. Pasobra prome ku bo ta tin no un, desenas di minister di asuntonan ekonómiko. Tur di tur partido, geel, berde, bruin, kòrá, tur tin e bon intenshon pa drecha kaya grandi. Segun mi avp no ta tin un mal plan. E plan ku Mike Eman ta tin di e tram etc e bin ku un bid, bid un kompania ku ta handle binnenstad, un kompania ku tur hende ta aportá finansieramente na dje tur luna, gobièrnu tambe, anto ta zòrg pa vuilnis oprap, beveiliging, marketing etc di Kaya Grandi. Na final e koe no, gobièrnu a kambia, nan no a sigui kuné, mep no a hasi e. Trese residensianan den playa. Boso bo tin ku trese bida no. Bo tin ku pone abou negoshi, ariba residencia. Hende ta biba, muchu skol, stage. Bo sa kuantu hende mi kore stage na hospital? Bo ta pone nan, duna nan un kamber, nan kobra nan barata, pero bo ta trese bida. Dikon? Ora ku tin tantu hende bibando den sentro di siudat, nan tin ku baha, nan tin ku kome, nan tin ku laba paña, nan tin ku bai un botika, nan tin ku bai un mini market. E ta trese un desaroyo pa tur hende ban. Bo tin ku zòrg pa e pone kafe ei banda òf den kaya mei kafe, restaurant. Anto ta bin desaroyo. E hendenan mi ta kere kier, pero un di e retonan ta, i nos ta mira e hoki por ehèmpel nèt su tras den Wilhelminastraat, ku ku si bo ta mira un desaroyo positivo, ta pasobra den kaya hopi di e doñonan di edifisionan no ta no tin nada di ber ku edifisio. Ke men si Speed ta hür, pero ta Patrick ta doño. Patrick un ke drecha negoshi, Patrick un ke drecha edifisio, Speed ta bisa wèl mi ta bai anto, awèl bai mi ta haña otro, awèl ata tur edifisio keda pará. Inversionnan ta mi ta kere poko poko ta bai atras. Nan kier pa gobierno bin un solucion pero hermano ta bo ta doño di bo edificio. Ke men tin varios famia ku tin varios edificio den Kaya Grandi ku boso tin ku of gobierno tin ku bin un ley ku un dado momento ku of bo ta dreche of mi ta kite fe bo. Of bo ta perde. Paso mi por paso abo ta doño bo ta keda ku bo edificio ta kai den otro den kaya stroba henter un desaroyo economico. Paso ora ku tin sushedad ku lugar sera e koi tambe ta atrae adicto. Si bo tin un lugá bunita, bon mantení, hopi beveiliging, hopi hende, esei di mes ta pusha e chòrnan bai. Pero dor ku lugá ta será, niun hende ta pasa ni den kaya. Gobièrnu tambe ta sera kaya grandi. Ewèl, e ora e hendenan chòrnan ta mira esei komo nan kas. Pero tin plannan, tin plannan pasobra awe den kombersashon ku nos tabata tin ku Chanot de Cuba, apart di esei mi a kombersá kuné tambe un ratu den privá i mi a mira ku mi a tuma nota for di dje ku e tambe a bai Hulanda. Ora cu a bay cu busca interes di inversionista pa bin Aruba pa inverti y m'a tuma nota tambe cu tin interes di hendenan inversionistanan Hulandes cu kier cu kier inverti na Aruba y hasta nan a bay cu un plan pasobra ya caba tin un pintura acorda bo esaki ta djis un impresion con e area por bira tur loke ta La Linda La Linda. E tur edifisio ku ta wor aki ta den un diskushon ku mester bai na un destaho, un veiling. Probablemente promé ku aña kaba, promé ku aña kaba, ban spera pasobra un par di aña kaba ta bayendo. Basta tempu. E lo bai un veiling, anto ya kaba esaki no ta un, esaki ta djis pa duna un imágen. Loke bo ta mirando awor aki ta djis un imágen. Nan kier e ke e Chanot de Cuba ku ta kurator a laga pinta, a laga pinta ku un artista, ku un arkitekto lokal, segun mi ta mene Kok ku e mero e? Rafi. Rafi Kok segun mi a pinta tur esaki, a pinta ful e e e e proyekto aki, anto kesaki Chanot tambe a bai kuné. Bo ta mira kon diferente. Foi diferente direccion bo ta mira e imagennan. Y nan a hib'é, kor bo esaki no ta un ko ku ta bira asina, bo por cambi'é tambe, pero djis pa bo duna un imagen, un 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 kon e por bira e lugar di La Linda ku ta den beslag awor aki. Anto esei ta un dje konan ku awor señor Janot de Cuba, ku ta e curator, abogado, a hiba Hulanda den su presentashonnan ora ku a bai pa topa ku inversionistanan, a bai un grupo di lokal. Ku a bai Hulanda pa buska buska inversionista i nan a mustr'é i nan i nos tambe ta mustra bo e awe kiko ta loke nan a mira. Pero di otro banda atrobe nan kier i nan ta puntra tambe dor ku kaya ta asina morto, kaya no tin koba. Den kampaña mep a kore kampaña huntu ku partido red tambe nan a hasi un desorden nan a bai parlamento a bini kaya bek. Nan a kritika, nan a zundra, nan a bin ku tur tipo di ko, tur tipo di idea. Y finalmente Nan awe bo ta mira kon mas i mas Kaya Grandi ta bayendo atras. Esei ta realidat di bida. I mep bo ta tende ta papia di Kaya Grandi mas. Tur e payasonan ka para den kaya den rei ban di otro, bo no ta mira nan. Kimen nan a usa tur esaki komo kabai di kampaña i ora ku nan a sinta nan a bira lomba pa Kaya Grandi, bira lomba hasta pa e pueblo, imagina bo. Pero esei no nifiká ku tin hendenan ku sí tin kurason i ku no ta polítiko ku tin kurason pa nos Kaya Grandi. I Shanot de Cuba ta un di esnan ku awor aki dor ku e ta kurator el a laga meneer Kok, Rafi Kok, un arkitekto arubiano ku a ku a pinta hopi kos kaba pa proyektonan Den Kaya Grandi eksitoso. men. Un hoben e ta, un hoben, ta mas yòn ku nos, hopi mas yòn ku nos. Ruman yega ei poko dia aki den no, e dòkter. Anto nan a presenta esaki na Hulanda, pero na Hulanda inversionista ta puntra bo mesora i nan tin interes, kòrda bon, tin interes. Pero nan ta puntra bo mesora, uno, e si tin gobierno tin incentivo, ya, si tin incentivo pa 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 un hende ku ke inverti den un luga, un ghost town, su Kaya Grandi ta birando un ghost town, si tin incentivo pa un inversionista ku kier bin inverti na Aruba pa tipo di proyectonan asina aki, pa no laga e kaya muri mas. Dos, parking lot tambe nan ta puntra si tin parking lot y si ta duna nan un espacio di parking lot caminda cu awor aki tin e parking lot dilanti di e lugar di migracion ey den pabou di ICR Tech. Ora ta Texas. Aha, pa ex Texas si. Pero awor ki ta di parke di di Aruba parking. Pero gobierno tin un rol pa hunga, anto nan por traha un parking lot di piso einan. Ah, ke bai halto. Bai halto kuné i e ora bo tin mas espacio, e ora nan hendenan ke por kumpra e lugar, nan por haña un espacio di parking lot tambe. Ke tur e konan ei ta preguntanan ku ta bin dilanti. I e tur e preguntanan aki ta gobierno tin ku bai kontestá nan. Ta gobierno tin ku kontestá nan. Pasobra awor ki kaba, ta un doló di kabes tin na dip. Pa bo keda kla ku tereno ku esaki ke saya. I mi ta haña informashon, mi sa si ta bèrdat, mi tin ku bai konfirm'é, ku notarionan tambe ta serando kabes pa demandá gobièrnu. Pasobra tin un kaos na dep ku tur kos ta pegá, trabou no ta loko, terenonan no ta kana i un kantidat di kos mas ku tin trabounan di notarionan paralisá. Esei mi a komprondé. Pero biniendo bek ariba loke ta e buscamento di inversionistanan, bo ta mira kinan cu e propio hendenan local cu a bay check pa inversionista cu kier inverti na Aruba, pasobra pronto e lugar aki ta bay na veiling, e ta bay na vindishi. Pero ora bo papia di La Linda Speed, cual La Linda bo ta papiando? Aki nan ta papiando di La Linda di mucha. Es una skina. Si bo ta wak aki, Entrada, entrada di Calle tin dos, Grande. tin esun na skina akinan, na skina di Calle Grande, esei esun di mucha, anto bo tin esun grandi cu ta esun Gel, Aha, bani pa di. meimei. Tur dos ta hel sigur. Anto esun awor kon para ku esun meimei ku nan a basha bou, esun ku a kima. Esei mi no sa. Entonces el a keda para, ma tene ku nan ta na benta, ta tin hende interesá. Pero esei ta, esei nan lo ta kai den den propiedat? Hopi propiedat la lina tin ruman, hopi. Nos a piano di hopi, hopi, hopi. Asta ban di hospital, un di e dòk, un di e klínikanan ku nan a traha poko tempu na hospital, Tambe ta propiedat di La Linda ta Chenou men a kumpr'é. Unda tabata Adidas na inicio di Kaya Grandi ei, tambe e famia Maxwell a kumpr'é. Pa bou dje kaminda chòl nan a Aha, traha un kas. dilanti di dje, e nan ta ta Adidas, e nan ka miga ei Maxwell i ku segun ta na Colombia awor aki ku tin e kompania di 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 saka anyway e ko di na Shaba. E a kumpr'é tin un desaroyo ta bai bin un desaroyo nan. E ku su ruman hòmber ta bai desaroy'é i mi sa ku tin mas interes di hopi kompania ku kier bai den Kaya Grandi pero rumannan e kiko ta bin promé e webo òf e galiña? Esei ta e diskushon. Nos tin ku atendé e problema di adikshon, adiktonan den kaya saka nan pero bo por saka nan ku klòp ku pistol. Bo tin ku saka nan ku ayudo, duna nan e oportunidat pa drecha nan bida. Si nan nenga, no ruman, e ori e ori bo tin bai bai djaki-bano sera bo. Pero duna nan un opshon pa buska un miho, gobièrnu ta willing pa yuda nan, duna nan un miho bida, yuda nan, anto ban drecha Kaya Grandi huntu. Pero pa drech'é mester zòrg pa tin un un asosiashon, meskos den tur shopping mall tin un asosiashon ku ta hasi merkadeo, seguridat, Percurá pa e lugar tin ambiente, mantencion. Anto e ora ta bay bin bon. Pero si spit un isla, pète tin otros isla y nan, nos nos ta kende skòp bala pa loko, bo tin ka gol. Ke men e ta algo pa pensa riba dje, e intencionnan t'ey, interes t'ey. Pero e prijsnan mester ta normalisa tambe, pasobra tin doño di edificio den ta kere cu ta ta riba Times Square nan ta na New York. Anto mester Esun cu busca. tabata, esun cu tabata Music Box mes, cu ta e pida cu tin riba e parking lot cu tabata ex Texas. Ta di La Linda toch? No, no, ma check away, ma eu na bisa mi no, ta di un famia Wever, e yu ta na New York, ta na Merca, un camino na Merca, se ta New York, pero e ta pidi un placa, e lugar ta para einan pa su cuenta y e ta pidi un placa impagabel pa e lugar ei. Miyones y miyones. Ante ora ei e ta e ta un famia Wever e ta, e ta famianan kinan, despues awor ke e yu ta na Merca, e ta doño di e lugar y einan ta caminda cu e e e ta pidiendo un placa cu y mi ta kere cu e mes biba na New York y New York e bin Aruba y wak su propiedad con mahos bista e ta, con e ta stroba henter un duna un playa un mahos bista den momentonan aki. Pero e ta pidiendo un placa cu ta cu ta dificil pa paga Pa loke ta e pida tereno ey cu tu como sa worde basha abou zoizo. Men esey ta e situacion cu tin den playa. A mira caba imagennan di pinturanan cu por bira posibilidadnan inversionistanan di Hulanda tin interes y ta cuestion awor ki nan ta pidiendo por ehempel si tin parke lot gobierno tin un rol pa hunga pero si gobierno no kier of si tur cos mester bay pasa e ora via e oficina di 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 papa, anto bo ta sei te kono. Ora bo yega einan, nan ta bisa bo si ki kiko, pero ora bo yega serka Evelyn, e ta bisa bo, ah, bo sa, anto ora di bia fei shelu ku parachute ta kai Anthony Ruiz, anto ora tur komo sa pasa bia na ofisina. No contaban con mi astucia. Asina ta bai, bro. Asina ta bai. El Chapulín Colorado. Ke men sei ta situashon. Pero ban wak kiko por hasi, ban wak kiko ta e promesanan di gobièrnu, kiko Evelyn tin di bisa i hopi kos mas pa loke ta e sentro di Oranjestad ku ta den un dekadensia total. Desde ku nan a bin goberná nan a hasi nada pa rebibá Kaya Grandi. I laga nos skucha un ratu, mi sa, bo tin e entrevista? Sí. Pa loke ta seguridat den Kaya Grandi, laga nos skucha nos amigo Frank Tieleman tambe i entrevistanan ku nos koleganan a hasi ariba e asuntu aki. Despues ku nos a tin evento bia pasá nan a bai ku tur e kai serbesnan ku nos a tin. I loke ku mi a ripará e anochi ei, so mi tata bes ta rèm òp diesosor un or, asina ku a bira ketu tur e chòlernan sali for e buraku. Na kaya e plasa keda yen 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 di chòler. I tur ke kos, tur ke algu. I mi mes a keda un bechi babuká di kuantu tin nobo ta kana riba e kaya, so den dia bo no ta wak nan. Pero Den centro tin hopi mas adicto ta cana rond y nan ta causa hopi daño, hopi molester na comercionan cu tin, entre otro esun di Wen Mi. Pero mi no ta kere esun di Wen Mi necesariamente ta choler, pasobra un choler no tin auto, pero esey a bin pa un otro motibo, pero asina bo tin tambe si bo wak unda cu Baby Back Grill tabata ka kima, Awe ta un choler house. Nan ta wòri, nan ta biba den tur e rut preto ei, nan ta sali sushi, polis ta wak nan ta hasi nada. I esei ta masha mahos mi, awe ta un dump di sushi tin rònt dje tambe. Esei nan ta kos chikitu ku por hasi ku ku no ta kosta nada, pero no tin niun moveshon e banda ei tampoko. No tin un maneho pa eigenlik maneha ful e struktura di kaya, no tin nada. Señor, tambe nos a tuma nota di lokual ta e Problematica di aru parking, e proceso di boetesnan, e ta perhudicando boso negoshi keto bay? Ta tin un diferencia di opinion entre comerciantenan, algun ta for, algun ta algun ta contra, algun ta pro? Ya, esai ta un pregunta cada hende tin nan mesun opinion riba dje, pero aru parking a cuminsa bek pero e no ta en funcion, so no tin controle. Si bo wak awor aki nan loke ta parking lot tras di Boutique Oduber, Tin hende ta paga, tin hende no ta paga, dus e ta un free for all. Dus mi no sa si esei ni ku ni sin no a hasi diferensia den flow di hende pa kai. Tempu ku nan a bisa nan stop e tur esei kaya no a yena ku hende. Dus mi no sa i mi no ta mira esei ta un di e puntonan. Kaya su problema ta multifase. Hopi problema, e ta un puzzel di mil pida ku si bo no sinta i get together pa bo por Plumanan pa bo kumsa fo'i bom bai ariba bo no ta bai solushoné. Esei pues señor Frank Tieleman di Kaya Grandi, e ta un comerciante cu tin negoshi den Kaya Grandi, pero e ta un di esunnan tambe cu ta pusha pa bin un cambio den Kaya Grandi, pa bin manera cu un asociacion etcetera, hunto cu hopi aña el a haci esaki cu e señora di Maggy's, na final no no a logra. Mi ta kòrda den pasado ex minister Richard Visser tambe bin ku un plan e tempu ei, un lei, un plan pa pone adiktonan bou kuratela i despues el a bai, nan no a sigui riba esei. E ta algu pa pensa. Un proceso largo, un proceso complicado, un proceso difícil, mi ta comprende tur esey, pero nos mester cana un caminda, si nos ke drecha caya grandi, nos mester cuminsa un caminda. Si nos tur keda man cruza zundra cu caya ta bayendo malo, caya ta cera, e ta bay cera. Ke men ta cuestion di lora manga di camisa y si den e proceso lo mester tuma algun decision fastioso, decisionnan di ki duru, e decisionnan cu lo limita otronan, pero pa bon di economia, bon di e pais aki, en dado momento nos no por sigui mas ke con manera ke ta bayendo aki, pasobra e ta cogiendo un rumbo fastioso, y si a sigui asina aki, en dado momento tur comerciante ta bay sali for e caya grandi, bo ta mirando un desaroyo di e ambiente den caya grandi ta muda pa Wilhelminastraat, aki rato ta muda pa otro cayanan, anto nos ta bay haña un otro caya principal y despues nos tur ta bay lamenta, siendo cu Ta kere ku nos ta na tempu ainda pa nos por hasi un milager i i korigí i drecha i sania e e henter e kaya Betico Cruz, kaya Nassaustraat. Kaya Betico Cruz, mi a pa tende? Mi a pa skucha? Bo sa duna e nòmber tòg? Awel duna honor na Betico Cruz awor, drecha e kaya. Pasobra si no, yama e Nassaustraat bèk no. Boso gusta, boso ke pa yama kaya Betico Cruz. Awel e ora di duna e honor na su nòmber, drech'é. E ta fastioso, ta un kos ku tur gobièrnu a lag'é bai. Pero ta un gobierno tin cu dreche. Anto eri awo ta yega un momento cu ta boso na mando, boso ta bini pa di final di boso di dos periodo y bo por bay culpa avp mas pasobra ta ki bo haci tur e tempo anto? Paki bo tey anto? A ta yega momento cu bo corigi e dreche. Atrobe e no ta gobierno so, ta cuestion nos a critica gobierno, pero gobierno ta e front runner. Abo tin cu cana dilanti y convence e doñonan di negoshi pa bula den e trein. Of e wagon ta bay laga bo. Abo tin ku disidí. Pero bo por keda ku bo propiedat i nan ta kai den otro, anto nos ta keda man krusá laga bo keda kuné. Of bo ta drech'é, bo ta partisipá den e koki, of nos tin ku yega na un un prosedura ku nos ta bay kana e kaminda di legal pa via korte buska un manera pa konvensé un hues ku nos ta duna bo otro tereno of algo otro of kumpr'é fe bo. Pa mi parti, pero pero pa nos continua, pasobra si no nos no ta bay drechi. So si tur participante un dos keda afo, anto nos ta bay keda cu e problema tog. Y hopi di problemanan aki shona ta, manera Speed a splica awor ta generacion pa generacion, famia muri, famia no ta papia cu otro, famia ta den pleito cu otro, anto e propiedad ta keda nan den caya grandi, strobando desaroyonan positivo cu por tin y cu lo bin. Ban wak. Mientras tanto nos ta bai continua pasobra nos tin hopi noticia pa awe. Mi ta kere awe noticia ta bai largo. Bo tin ku biaha awe no? Si, bo no rek tanto si mi tin ku come. Bo tin ku come, ok. Si, mi sa bo dje wok awe. Abo so ta rek. Shonan, nos tin den studio Ivy Simon ku ta e persona na kabes di Island Finance ya pa algun dekada kaba i I nan ta e ke Dubai exitosamente y semper y cuando nan ta cordando riba e pueblo di Aruba tambe, e clientenan cu pa añanan a conta semper tambe cu e sosten financiero di Island Finance. Y awe, awe e ta hunto cu nos den studio, e tin, el a bin cu su pancarta tambe awe, pasobra awe ke laga solo bria, laga solo sigui bria. Bo ta wak e imagennan einan. ku nos tin pa bo, laga e solo sigui bria. Island Finance ta bin ku un otro kampaña. Tin dos kos importante ku nan kier informá e komunidat di Aruba. Ta ora abo komo kliente ta trese un otro kliente, bo no ta bin kuné i bai man bashí. Bo ta bin kuné i nan tin kos pa bo. I tambe nan tin un kampaña awor aki kaminda bo ta sera bo loan i bo tin chèns di gana premionan. Tin kuater ganador ta bai tin pasobra e solo mester sigui bria. Un felis mèrdia. Kon bai? Bon dia Piet, Patrick i nos televidente e radio oyentenan. Sigur ku si, un felis siman. Kon a bai? Konta nos di un kampaña ku bos tin awor aki kaminda klientenan ku ser un loan awor aki tin chèns di gana ful un kos kompleto, un kos kompleto pa bai beach. Sigur ku si. Por ta hopi lo bisa ey kampamentu a pasa, pero pa Island Finance e solo ta sigui bria tur dia i desde prome di aprel praktikamente nos a kunsa ku un kampaña na unda ku Island Finance tin kuater premionan fenomenal kada ofisina. E kuater ofisina ku nos tini, kada uno tin nan premionan, asina ta no ta un tent, o no ta un cool bag e e otronan, pero kada ofisina e klientenan ku yega Island Finance i sera nan préstamo ku Island Finance di promé di aprel te ku dia 31 di mei. lo tin chèns di gana e fabuloso premionan kaminda nos tin un mahestuoso tent na unda ku Speed esaki asta bo por pone den bo kurá di kas òf ora bo tin un fiesta bo por dekor'é bo por hasié i ken no konosé Aruba? Aruba ku su solo ta bria tur dia tambe i na unda ku wikènt bo por bai dis bai ku bo cooler bags bo por bai ku bo towelsnan beach. Asina ta Island Finest tene tur empaketá pa bo, pa asina bo no mester bai leu. Dus dis pasa man ku nan i asina bo por bai lamá òf hasi bon uso di e towels, di e tents na unda ku ta uno mahestoso, e capsnan pa protehá bo mes di solo. Ke men solamente ta yega Island Finance i hasi bo préstamo i partisipá. Nos tin dos luna práktikamente ku lo bo por gana e oportunidat pa gana e premionan akinan. I nos tin ku bisa e kuater lokalidatnan kada uno tin uno. I si nos bai tambe Luis Speed tokante di e premionan pa bisa dos awe tardi pero nos tin ku bisa ku Island Finance tin e premie na unda ku nos ta fiando 30,000 florin hoy dia. Sigur ku si. Nos ta yega e 30,000 florin Speed pa tur nos klientenan ku Tawata tin préstamo ku tin préstamo. Promé tawata te kuantu? Nos ta tine te ku 25,000 práktikamente. Mehor ke bai 5,000 mas. 5,000 mas. Dus tur esunnan ku a yega e tòp di 25, tin espasio pa 5,000 florin. 5,000 mas ke mente. Awor ke bo ta bai Island Finance, bo ke kumpra un outo, bo ta bai buska 30,000 leldo i nan. Na Island Finance. Nan ta yuda bo mesora i e proseso ta bai rápido. Sigur ku si. I manera nos sa e rekisitonan a keda mesun kos atraves di aña, dos pay stub, bin ku bo karta di trabou, bin ku e evidensia unda bo ta biba, mayoria biaha nos ta pidi e senso i tambe papel di awa òf koriente. I aparte di esei, fásil, bo por bai asta online awendia na unda ku por yena e aplikashon online, nos ta haya nan i nos ta yama e kliente, e kliente ta manda nan pa nos i nos ta kuminsá e proseso di e yenamentu di e préstamo pa ku Island Finance. Awor si ami ta kliente di Island Finance, awendia bo tin un kampaña tambe pa esnan ku ta hiba un kliente nobo. Ha, esei tambe ta mas mahestoso ainda. Nos klientenan por gana shen dòler, e ta ekivalente na shen ochenta florin. Pa kada persona ke hiba. Korekto, si Speed bisa, ey, bo ta manda bo trahadornan, bo koleganan, bo famia, bo manda dies, ta dies biaha na shen dòler, no? E ora e Speed, pero e préstamo mester wòrdu aprobá promé. Na momento ku e wòrdu aprobá, nos ta yama Speed. Speed bo sa, préstamo di Patrick a wòrdu aprobá, ke men bo por tin bo shen dòler kla. Lokual bo mester e orinan, nos ta bisa bo bin ku bo ID pa nos sa ku ta Speed nos ta paga, esei ta hopi importante. E ta duna un proseso di un siman asina i pa bo tin bo plaka riba bo kuenta. Nice, nice, nice. Esei no ta solamente pa Speed ku hasi préstamo, klientenan eksistente. Ma mi sa bo no mester hasi un préstamo pa bo referí. No, bo por ta kliente i manda Speed i Patrick mañan. Dus e ora nan si bo tawata tin préstamo tambe bisa hey mi sa mi tin bon eksperiensia ku Island Finance, mi ta mand'é. Nos tin bo nòmber i e ora nan bo tin chèns pa gana e haya e shen dòler tambe. Hopi nice. I mi a ripará ku bo stan a salba hopi hende kinan ku boso boso sistema di di finansiá. Fiansanan chikitu boso a kuminsá I awe bos ta bai te ku 30,000 eldo, esei ta un bon notisia, pasobra mi ta kere, Sigur ku si. bos, mi ta kere, tur esei tin un ròl di Banko Sentral aden tambe, no? Sigur ku si, nos ta kumpli ku tur e reglanan di Banko Sentral, manera nos ta por ta spit, bo sa kuantu aña Island Finance ta bai kumpli awor akinan? Na mei e ta bai kumpli su 44 aña na Aruba, kual ku 44 aña nos a kumsa ku un suma chikitu e tempunan di mil florin. Despues atraves di añasnan poko poko el a kumsa subi te ku nos a yega e bunita bedrag di 30,000 florin awor akinan. I mi ta bisa e ta un eksperensia tambe manera pa esnan ku ta kumsa nan promer trabou. Dus e ora nan bera nan kumsa nan promer nan trabou, nan mester un outo, tur eseinan Island Finance t'ei. Bo no ta yega haya un 30,000 florin. Nan bisa si bo tin un aña trahando, ya, nos ta evaluá ki salario bo tini. Tur ta bai segun bo historial di pago tambe. I ora esei nos ta bisa danki na e komunidat di Aruba pa Island Finance stay 43, 43, ami ta bai kumpli 43 aña ku nan. Ba habri ku nan? Exactamente. Wow. Nan a kumsa 44 Nan a kumsa na aña. den John G. Emanstraat, no? Na John G. I ainda nan Emanstraat. tin nan? Ainda nos tin nan, ainda nos tin nan. Nice. Mi ta kòrda e promé kliente ainda, defunto, ya, e ta defunto awor ki nan, meneer Ras. Y e tabata nos prome cliente. Nos ta bisa 44 aña Island Finance ta haci debi cu e tramitenan skibi cu tur cos na kamer, pero ami ta conhuntamente cu Eleanor Lee e tempo eynan, anto cu meneer di Panama, e tabata puertorriqueño, anto. Y con bo cuminsa nan? Ki bo ta ta haci? Gewoon, m'a caba, m'a for e ora e momento eynan, m'a busca un gewoon vakantiejob, un omo di mi a bisa mi, Ivy bo sa tin un vakantiejob eynan bin? Sin spera cu te dia di awe Ivy ta cu Imagina, Island bo ta busco Finance Edwin eynan. Tromp, ba cuminsa, el a cuminsa como bode y awe, despues el a bira director di banco. Correcto, correcto. Y nos ta bisa y asina Ivy a a a crece cu Island Finance, mi no a spera, dus ora sigui e school, sigui studionan y a traves di añas sigui cuminsa crece, dus ora mi a bira associate, mi a bira un manager y hoy dia mi ta managing director pa e ultimo 30 añanan caba den e posicion akinan. Well, hopi, hopi éxito ku i ta kuantu aña mas bo tin pa bai? Ku Dios ke mi ta focus pa dos aña, pasobra mi ta hasi 43 e aña akina, otro luna, i mi ta wak 45 aña mi ta kere ku mi a sirbi komunidat di kurason ku kurason i pa e kompania tambe. Dus a yega ora pa nos bai. Spera nan kompensa bo. P'esei. Sigur ku si. Mi no tin keha di esei. No. Mi a biaha hopi, m'a konosé hopi, nos a, m'a krese hopi ku ku Island Finance, e oportunidatnan ku mi a haya. Mi tabata tini Sint Maarten bou di mi enkargo tambe praktikamente pa ocho aña den e trayektoria akinan i nos ta tin sinku ofisina i den bon den malo. Mi sa cu Island Finance ta tey pa nos na aki na Aruba. Den Covid a pasa pero Island Finance a keda eynan cu su clientenan, nos a yuda nan y te hoy dia nos ta yudando e pueblo di Aruba. Nice, nice. Well, exito y mi ta spera cu e pueblo reacciona. Shownan, bo ta bay, bo ta ser un loan awor aki, bo participa pa gana tentnan cu un un pakete completo cu tur cos den dje inclui tent, jug, tur cos, tur cos, tur cos. Tambe bo por hiba un persona, referí un persona na Island Finance, si ser e loan, bo ta gana plaka tambe. I awor aki tambe bo por gana te ku trinta, bo por haya te ku 30,000 heldu na lening na Island Finance. I por ehèmpel, mi sa un, djis un ehèmpel chikito, na Auto Car tin un auto eléktriko awor aki na 29,990. Bo ta bai Island Finance, buska 30,000 heldu, auto eléktriko, un auto nèt bon pa un persona di edat ku ta ku penshun. Bai buska di bo, bo ta bai Island Finance, haya bo sèn i fix e mesora. Hopi Sigur bon. ku si. Danki Ivy. Ivy pa e bishita awe i Sigur. éxito ku bos trabou. Sigur ku si. Danki tambe Speed, danki na boso i e I aki dos Radio aña tin hende Medicina. warda bo. Si tin un hende ku penshun na kas kaba ta warda riba bo. Sigur ku si, sigur ku si. E ta warda, no ta bai keiro. Alright. Saludos. Danki. Éxito. Ayo. Ta Ivy Simon ku ta e persona na kabes pa algun aña kaba na Island Finance i awe ta huntu ku nos pa splika kiko nan tin pa e komunidat di Aruba i premionan i tambe plaka ku bo por haya si bo referí un hende eksitosamente ku ser un loan aya na Island Finance. Pascal, tin un problema aki pasobra e e e e tin dos kos. Nos amigo Mark Benson Dens ta na Merka. E ta klein, no? E ta ward, e ta ward, e ta wardando ki ora ta bira skur na Merka, pasobra aparentemente na Aruba e koi no ta bai ta dje gran ko. No. Pero kaminda ku e eclipse ta, Aruba ta. Juist. Aruba ta ku pa nos trese imagennan pa bo ora ku e galiñanan kumsa klok, of e gainan kumsa kanta, pasobra ora e koi ta pasa, no? Si. Naturalesa, Pascal. Pero mientras tanto, Pascal, tin un hende rabiá. Tin un politico Rabiá ku nos. Fracasá Ku ta rabia. El a manda nos un karta i mi ta kere komo desensia nos tin ku lesa su karta i despues nos ta kontest'é mesora. Si por a yama na telefon bisa nos su opinion, el a preferá di pone den un karta, el a mand'é pa Edmond di biaha pa e bira un ko polítiko i nos ta les'é i despues nos ta kontest'é. Headlines Group 24 ora pa atencion di Sr. Patrick Pascal, Wilhelminastraat 19, Oranjestad, djaluna 8 di april. Suheto, E menasa pa nos pueblo di periodismo partidario y e ehempel di e programa Enfoke. Apreciabel Sr. Pascal, banda di 24 ora y Enfoke, Edmond Croes ta keda chikito ora ta trata di bin cu storia sensacional, e escandalonan di mas grandi, crimennan impactante, redo y otro temanan cu ta mishi cu emocion. Abo ku Speed ta pro probokativo, pret, humoristiko i ta papia kaya. Pero, apesar di boso pretenshon di ta trese informashon berídiko i imparsial, boso ta hopi leu ainda di periodismo di kalidat. I ainda mas leu di e prinsipionan di e Global Charter of Ethics for Journalists. Boso reportahenan trosí ta kausando ku awe hopi hende no sa ku Paul Croes ta será pa motibu di korupshon i en partikular soborno. Pa motibu di boso desinformashon hopi hende no sa ku Benny Zievinger su sentensia di dia dieskuater di aprel 2023 tambe ta enserá korupshon den forma di soborno. Bo no por kometé soborno si no tin un funshon enbolbí. Pero danki na boso e kampaña di engaño awe hende ku ta suposi sa mihó, manera Duque Cruz, ta kere ku e sentensianan di Paul i Benny solamente tin di haber ku e algo chikito den kuadro di e fundashonnan pa nan kampaña. Hopi hende ni sikiera sa ku ta trata di malversashon. Caramba Patrick, bo ta supos di sa cu periodismo sensacionalista partidario ta un peliger pa nos democracia y nos estado di derecho. Nos leynan y sistema hudicial ta esencial pa un sociedad stabil. Sin embargo, abo y Speed ta usa boso plataforma pa erosiona e confiansa di pueblo den nos institucionnan hudicial. Pa colmo Patrick, bo ta gaña pueblo cu loke bo ta bisa y bo ta bisa cu prueba. Hasi loke Hasi loke bo ta bisa i no manera bo ta bin ta hasi durante enfoke. Un ehèmpel ta e programa di dia kuater di aprel 2024 ora bo persona ta deklará ku e kondenanan di Paul i Benny solamente tin di aber ku nan fundashonnan di kampaña. Esei ta un mentira i bo sa. Djis lesa nan sentensia bèk pa bo komprobá ku ta trata di korupshon i soborno. Loke ta mas kondenabel ta Ku di e forma aki abo huntu ku Speed a bira boka i mikrofon pa Mike Eman ku ta enkabesando un kampaña di mentira. Boso a bira komplise di indiferensia total di avp pa ku e bienestar di un pueblo ku tin mester di leinan i un sistema hudisial pa tin futuro. E no ta duna boso bèrgwensa ku boso ta bezig ku periodismo iresponsabel ku ta buskando voto pa avp manipulando informashon pa logra kontrol sikológiko di pueblo? Pa colmo boso ta trigger emocion pa hende no activa nan mesun pensamento critico. Periodismo responsabel ta rekeri verificacion di informacion, specialmente en cuanto temanan delicado. Ofrece un variedad di perspectiva tambe ta crucial. Boso gran audiencia ta confia cu boso informacion ta por lo menos un tiki fiel y berdadero, pa asina nan por tuma nan decisionnan informa. Pakico mi mester recorda boso cu algun siman pasa Algun siman pasá kaba boso tabata pushando Gerlin Cruz dunando splikashon eróneo enkuanto nos Kódiko di Prosedimento Penal nobo. Si boso a prepará boso programa na drechi, boso por a hasi pregunta serio na Gerlin en bes di hasi e blunder di dun'é plataforma komo si fuera ku e ta un gran eksperto den lei i derecho humano. Boso por mihó. Boso por elevá e nivel di periodismo si di buena fe boso ta kuminsá duna prioridat na e verifikashon di informashon promé ku boso ta bisa òf publiká algu. Esei ta enserá kuestioná Mike Eman òf kualkier otro polítiko ku preguntanan skèrpi pa asina pone e bèrdat riba un pedestal. Periodismo di kalidat tambe ta enserá presentá un gama mas amplio di perspektivanan riba temanan manera esun di sistema hudisial di Aruba, asina e siudadano mes por tuma su konklushon. Periodismo di calidad no por ta cómplice di un campaña político cu di mala fe kier debilita nos Ministerio Público y ta obstaculisa cu politiconan ta duna cuenta na husticia. Prensa, incluyendo 24 Ora, tin un responsabilidad grandi pa fortalece nos democracia. Ley ta un expresion di e bos di pueblo. Tur politico mester respet'é. Ministerio Público mester investiga su cumplimento y hues mester castiga esun cu ta viol'é. Atentamente, Ryson do Nascimento. Esaki ta su karta. Mi a les'é integralmente sin kita, sin pone. Anto, meskos ku e tin derecho di skirbimi un karta, ami ta kere ku ami tin e derecho tambe pa kontest'é. Mi amigo Ryson, kasi mi ta sinti ku ta Edmond Cruz a skibi ku ei pa bo. Pasobra bo no bo no por ta normal. Ami ku bo papia siman pasá na telefon largu. Un tremendo kombersashon, nos a papia di polítika, nos a papia di tur kos. Bo a keda bin den enfoke. Bo a bisa mi bon bini un bia ainda. Bo a bisa bo ta bin bon bini anytime, meskos ku tur hende ta bon bini. I awe mi ta riba, mi ta wak riba hende ta manda mi ku bo a manda mi un karta i ami a haña sa di e karta pasobra el a sali riba den Edmond promé i despues ami a hañ'é. Ocho mi no tin problema, so mi ta wak hopi tempu bo ta afiliá na mep. Bo ta buskando un chèns ku nan. Pero chupando. Pa bo pa bo purba un guera ku nos, anto basá riba kiko ruman? Ami nunka no a bisa ku Paul Croes a bai será pa su fundashon. Nunka. Ta ripití bo, Ryson. Mi nunka. Mi asta bisa siman pasá aki den ku kon por ta posibel ku Paul Croes a será den kia pa motibo di. Omkoping, soborno, el a haña plaka bou mesa, i esun ku a dun'é plaka, dos aña di kastigu el a haña, niun dia bai será. Abo ta haña esei bon, Ryson? Bo ta haña bon ku Ministerio Públiko a sera Paul i no esun ku ta kómplise den e soborno? Dos hende? Esei mi a kuestioná. Ke men mi no por a bisa bo nunka ku Paul no hasi nada. Paso, Paul ta un gai ku mi ta konsider'é mi amigu i mi ke bisa esaki tambe awe. Ami no ta hende ku ta laba man manera Hudas kontra Dios, kontra Hesus. Si ami ta konosí ku mi ta amigu di Speed, mañana Speed echa un baina, e ta keda mi amigu. E tin bai paga su castigo, of ami haci algo malo, ami ta paga mi castigo, Speed probablemente ta keda mi amigo, pero ami tin ku bai paga mi castigo. E hacié, ta amo hacié. Ke men, loke Paul, mi, mi ta bai bisa bo, ah no, awo Paul ta será, ay bo sa, nunca ami no sali ku Paul Cruz, nunca mi dal un drinks kuné, nunca mi bishit'é na su cas. No, así ta ku Judas. Ami no ta tin nada di haber ku loke el a haci, mi ta kere ku loke el a haci e ta pagando. I mi ta haña hopi dolor mi mir'é den fin di siman ku su señora, su yunan. Mi mi no ta deseá prizon pa ningun hende. E no ta dushi pero asina nos sistema ta funshoná. I ku polítikamente nan a push'é tambe ta bèrdat pero ku el a echa baina wèl e ta pagando, e ta pagando. Pero ami bisa ni un dia ku Paul no hasi nada. Esun si ku mi a bisa ta ku Benny Sivenger a bai será. E e Benny Sivenger a haña kondena mayor pa su fundashon. Awor abo ta bisa mi ku e hues no ta papia bèrdat? Ma bai sak'é paso djes kuater di aprel mi tin e vònis mi dilanti i ma bai sak'é pa despues bo bo bolbe manda mi un otro karta i den e vònis aki e e hues ta sali bisa pone ma bir'é awor i segun Ivy ta papia ma bir'é e sentensia beslissing ta bisa. Verklaart niet bewezen hetgeen van de verdachte onder 1, 2, 3 partieel, 4 en 6 ten laste is gelegd en spreekt hem daarvan vrij. Vrijspraak. E ta bisa si, Verklaart wettig en overtuigend bewezen dat de verdachte de onder 3 partieel en 5 ten laste gelegde feiten heeft begaan, zoals hiervoor bewezen verklaard. Awo, dus esun ku mi ta kastigá bo ta kas ta number sinku. At'é mi dilanti. Number sinku ta verduistering. Dat hij in de periode van 1 januari, 1 januari 2015 tot en met 1 januari 2016 te Aruba opzettelijk een geldbedrag toebehorende aan de stichting Fundación Corazón Berde, welk geldbedrag verdachte als feitelijk beleidsbepaler, beheerder en uiteindelijk belanghebbende van de stichting onder zich heeft, wederrechtelijk heeft toegeëind, namelijk een cheque de dag 9 juni 2015 uitgeschreven ten behoeve van Nautilus Travel and Trading voor 11.375 gulden en 50 cent. De in de te lastleggen voorkomende taal- en of schrijffouten of omissies zijn verbeterd. Omwille van de leesbaarheid zijn ook wijzigingen aangebracht in de bewezen verklaring, cursief, etc. Ke Benny a usa 11.375 florin ku sinkuenta sènt pa kumpra pasashi business class pa su señora Claudia por a biaha bai kuné Hulanda, dicho ta paga dor di gobièrnu, el a paga pa Claudia via Nautilus Travel. Anto hues ta bis'é, bo fundashon polítiko no ta por paga pasashi pa bo kasá. Anto esei na kondené. Nada ku el a duna tereno, nada ku el a ku ku un hende a dun'é sèn, nada. Awor, at'é. Awor bo grab'e ku mi pasobra bo kier pa mi bisa ku Benny a wòrdu kastigá pasobra e ta minister anto via minister el a hasi algu malu. Mi no ta bai gaña. Awor den bo karta mi ta sinti ku bo tin un rabia riba Mike Eman. Mike Eman tambe ta rabiá ku nos pasobra si ta pa Mike Eman e keda tur siman kiden. Pero nos no ta laga niun polítiko bin tur siman kiden. Pero bo tin un problema pasobra mi a ripará ku bo no di konfia pasobra Mike Eman a papia ku bo bo a bira grab'é un kuchú den lomba. E hòmber a papia ku bo siman pasá bon bon bo ta bira traha un karta asina aki. Ke me ora bo ta bo ta un hòmber ku bo no di konfia. I pa kola bo ni voto, bo ta purbando un ko, pero bo sa kaba ku den un siguiente elekshon bo no ta bai produsi nada. Paso ya e den e prome salí avp bai gamble ku bo i pa demostrá ku hende no kier bo. Esei bo tin komprondé, hende no kier bo. Ni ku bo ta e hòmber di mas sabí di mundu, pero e pueblo no tin simpatia pa bo. At least Aruba anto pa loke ta politik. I nan a mustra bo tambe den e resultado di elekshon ku ta dos i piko voto segun i bahaya. I despues di tenta de bululu, Mike a bai te na bo kas etsetera. Te ke hendenan di mep a saka potret ku bo, bo ta hiba Mike kas bek, etcetera. I djei bo bira kleb'é un kuchú den su lomba. Ba kai papia ku Patrick siman pasá, el a bisa wori, Bon kombersashon, bo ta bira sa un kos asina aki, ke men, hermano, bo no ta di konfia. 204 voto. 204 voto. Ke men, ku otro palabra, bisa mi ku den un partido grandi manera avp, bo a saka 204 voto ku un, ku un, un number riba lista. Sinku. Number sinku riba lista. A sakrifiká Otronan. Candelaria pa pone abo numero sinku. Anto wak kiko bo ko. Ke me, hermano, bo ta gewoon un politico fracasá. Nan no kier bo. Si hende ta carga bo, hasta bo mira cu hende di mep a wene cusa brasa algun di nan cu ta rabia cu mep a cusa brasa bo tambe. Nan mag. Esey ta nan derecho. Bo sali riba portret cu nan, brasa, etcetera. Ta bo derecho, hermano. Ma ripara cu bo ta wene cuestiona, cu nos ta cuestiona Ministerio Publico. Toch? Tambe ta pone. Hermano, siman pasá nos a cuestioná Ministerio Público pasobra abo no ta den sapato di otro. Kiko mi ke bisa bo? Nos a menshoná un kaso spesífiko di Richard Helder ku ta hoofdverdachte den e zak di Flamingo. Anto si pa abo, abo, si abo Si abo ku ta defendé asina hopi i bo ta hunga e polítiko di mas sabí di mundu pero ku kasi nada di voto, si pa bo ta normal ku un hende ta bira un hoofdverdachte, anto ni un dia di Dios nan no a yama e hoofdverdachte pa papia kuné ni pa interog'é. Ni pa interog'é. Ni pa papia kuné. Den su negoshi. Na den su kas, den su negoshi, na kiko, su, e mester a bende negoshi pasobra su imagennan a daña. Anto tin sierto negoshinan ku bo imagen mester ta clean, bo no por ta sospechoso, etcetera. Mi a bina bo ehèmpel, manera e tabata manehá airport pa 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 Zuid, e mester a deshasí di dje, e ta tin kompania di aeropuerto, e mester a bend'é, problema na kas i hopi kos mas ka pasa. Awor, i Hoofdverdachte, awor hay un carta y bo ke si bo kier mi ta laga bo wak e ta inzage, pasobra mi tin e carta, mi ta mustra bo e carta anto abo ta lese con despues di henter investigacion ba daña ful e homber su co y esey ta e poder cu Ministerio Publico tin y tin biaha influencia pa Hulanda pa dirigi politic na Aruba. E cos ta cu abo no tin caya, bo a menciona cu di caya, abo no tin caya, esey ta e problema, abo no tin caya pa comprende, bo ta nobo. Bo ta pas komende. Anos tin eksperiencia i nos ta wak e wega. I un ta nos so ta mir'é. Hendenan ku eksperiencia tambe ta mir'é. Ku tin influencianan otro ku ta wòrdu usá via hustisia òf via kon pa kibra pia i manehá i dominá politik na Aruba. Esei ta loke ta pasando. I abo I si pa bo ta normal ku bo ta pone un hende bira hoofdverdachte, anto mañan e no ta, mañan bo ta manda un karta ora bo a kaba kuné ful òf por bo a kaba Ora bo nombr'é hoofdverdachte bo manda un press release. Anto ora bo manda e karta bo bis'é awor ki mi ta seponer de zaak, mi bo no mi bo no mi no tin nada riba bo, mi no ta bay persiguí bo mas, esei si bo no ta manda pa prensa. Pero e konsekuensia el a paga p'e kaba. Anto esei ke men ku OM a komete un eror. Anto esei ta oke ori, bo a kaba ku e hòmber, bo a kaba ku su negoshi, su famia, bo a kaba ku su nòmber. Anto mi ta manda bo un karta i bisa, ey Speed, sòri, mi ta bai hasi nada ku bo mas. Ah no, pa mata mi kaba. Awor, esei komo prensa nos no por kuestioná? Come on, Ryzon. You know better than that. Mi tin hopi rèspèt pa bo, mi ta kere bo tin hopi mas skol ku nos dos pareu sinta akinan, i mi ta mi tin hopi rèspèt pa esei. Pero manera semper mi ta bisa bo, hermano, skol ta hopi importante, pero Kaya? E kaya bo mester konosé bo kaya. Pasobra abo ta un bibo ehèmpel. Professor, dòktor ku yei nòmber, pero bai 204 voto. Bo ta haña un Andy Cruz ex akusado a bai será pa dede largo den loto. Kua bo ta lembe trae su ruman awor? Awor el a haña 1000 voto. Sinku bia mas ku bo ruman. Bo ta wak kon un bida ta? Unda tur ora skol ta konta. Hende mester por konfia bo, hende mester por kere den bo. Anto, mi ta sinti ku e karta aki ruman, ku tur rèspèt, mi ta kere ku bo a hasié bou influensia di mep i di Edmond. Pero ta okey, mas tuma bo karta, mi ta kontestá bo. E parti ku bo ta bisa bo ke pa nos hasi mihó, si, nos ta neem in, nos ta neem in mee, nos ta skucha bo i nos ta bai sòrg pa nos por hasi nos bèst pa konvensé mas hende i abo tambe den nos trabou. Pero ku bo ta bisa mi ku mi ta gaña den kaso di Paul, mi no ta tuma e fe bo, pasobra niun dia mi a bisa ku Paul ta inosente. Ta hopi burico mi mester ta ku Paul a bai sera, a bai korte na Aruba, a bai korte di di apelashon na Kòrsou, a bai te kasashon na Hulanda i ami a bin bisa ku Paul no hasi nada. Come on. I e mes, i e mes aseptá bai kia. Esei no ta mi style. Tur hende konosé mi. Ku Benny mi a bisa si, ku bos ku ku politik a akus'é di mil ko, anto un ko a pega, anto e un ko ku a pega ei, Ta su su fundacion personal, su fundacion politico. Esei Nadie m'a bisa. ber, nadie ber cu su Cu su gobernacion. trabou, cu el a tuma placa, cu el a duna tereno na Patrick, tereno na Speech, Pita duna un mi, no, niun ta bera. Niun a por a prueba. Esaki ta e kona cu e meu mep a traha p'e. Ke men ami por bai gaña awor bisa cu i i i ki ki castigo Benny haña? Eh nada. I si bo, Cinco aña i bai si bo, cera e i otro si kona. abo ta respeta sentencia di hues, bo tin I cu papia esaki tambe. i awor ki caso ta bai hoger beroep, Benny tin un chèns mi ta kere. Meskos ku nos tur, tur hende tin un chèns pa bai defendé, ta bai defendé bo. Pero abo ke pa e e tono di bo karta ta polítika. Bo ta gaña bisa Ministerio Públiko, bo ta gaña bisa nos tal ku nos ta papia, pero segun bo nos yuda Mike. Bo sa masha bon ku nos ta yuda niun partido ki den. Nos no ta yuda niun. Pasobra nos ta amigu ku tur. Mike Eman ta un amigu, sigur. Anto se hopi serka, importante den nos famia. Hermano, i lei Nos ta bisa bo ku i nos ta nos ta amigu sinta ku kome ku tur. hende mep. Ku ministernan. Ku minister. Aktual. Ke men nos no tin problema ku niun. Nos a sinta ku bo. Nos a sinta ku Gerlin, Miguel Manzur, Marisol Lopez Tromp, tur hende. Wak un potret ku a manda lak el lubida i pone. Un aña pasá Gerlin tabata de bòm pa bo. Masha masha bon hende Gerlin tabata. Asta pa bisa. Laga mi meresé pasobra pa ora ku Alá keda kla, e notisia kaba. Ryson Santos a pone dia diesocho di mart binti 23. 18 di mart un aña pasá. Skerpi, profesional y al caso, hunto luchando pa un mihó Aruba, Gerlin Luzdian Cruz. Bunito toch? I awe kiko mi I awe bo ta papia malu di Gerlin. Ke bo ta un politico washi washi. I abo ta bisa mi ku ami a laga Gerlin Bin papia koe loko di e koe strafvordering. Ok, ami no por bai diskutí ku un parlamentario ku ta bin papia riba un lei ku kabi pasa den parlamento. Ami no den parlamento. Meskos bo ta bisa mi, bo no ke pa mi, bo ke pa mi duna hende chèns? Awel, Gerlin a bisa nos ke tin un koe papia, nos a invit'é, meskos nos a invitá tur, Gerlin a bin sinta, el a konta su storia. Abo ta bisa ku no ta bèrdat. Despues Dello Gomez a bin papia splika. Despues a bin Vito Carlo ku Demas Ellis bin splika. Mesun kos ku Gerlin a bisa. Tur ta kontra. Orden di abogado ta kontra. I abo a bisa no, abo abogadonan ta haña nan kos den Cracker Jack. Ey, amigo, mi ke men abo ta duna lès na universidat, pero bo no por bisa ku tur abogado haña nan diploma den Cracker Jack. Bo ta kere nan bisa bo mes kos bo ta kere. Abo nan bisa bo dikon abo no traha na universidat anto? Gran profesor, dikon bo no traha nan? Bo ta keda kontento? No, tòg? Bo ke men. Bo a bisa ku tur kaminda bo bai bo ta trabou rònt Aruba pa pa bo título, pero bo ta keda stopa den parlamento ku un stul fiá. Bo ta bisa ku ku avp ta korupto. Ok? Bo ta riba lista si, pero nan ta korupto. Ok. Tur Bo mei di bo. Bo bai. Awor bo bai. Ku 204 voto bo no a saka bo mes. Segun bo mester 1300 òf 1400 voto pa bo saka bo mes. Pero no kout mi riba e kandidat, pero mil i piko. Benny Sivenger ku bo ta yama korupto o. Será den kia? Será den kia el a saka su mes? Ken ta fout, Benny òf e públiko ku a duna e sosten? Esei ta demokrasia. E tur lès ku bo bai na universidat nan ta siña bo demokrasia ke men e mayoria ta konta. I esei ke men bo tin ku sera bo stul. Esei ke men ku abo kier pa Benny wòrdu verf preto i pueblo mat'é, Pueblo ta bisa bo, No, nos stim'é i nos ta kere den Benny su inosensia i nos a vota p'e. Awor kiko bo ke mi bisa e pueblo? No vota pa Benny? El a vota p'e. Nan no a vota pa bo. Pero abo ta bai laga un partido korupto, pero bo ta hòrta nan stul bai kuné. Pasobra bo sa bon bon ku bo hòrta e stul i bai kuné, ruman. E stul no ta di bo. E stul no ta di bo. Dia Marisol Tromp bira bai laga avp i el a saka su mes, bo ta bai ku bo stul. Pasobra, masa ke? Dime ta. Pero abo no a saca bo mes, pero bo a bay cu e stoel, pero bo ta yama nan corupto, e ori kico abo ta anto? Bo a bay cu e stoel di avp. Si bo no ta ke avp, bo mester a bisa bo sa kico shownan, Mike, mi no ta gusta bo style di lidera, ariba derchi. Mi ta bay, anto wak e siguiente. Contrario na Gerlin cu bo papia cu un toontje hoger. Gerlin a saca su mes. Bo ta komprondé, Gerlin a saka su mes. El a krese den el a haña sufisiente voto pa e ta e tin su stul den parlamento, pero. Bo ta bo ta bo ta un polítiko sinbergüensa. Bo ta komprondé, hermano. I si bo ta kaba ku kaminda rònt mundu bo bai trabou. Mi ta komprondé e. Ora bo tin ku bai no. E moveshon ku bo hasi awe ku e karta, e ta ègt un karta polítikamente indusí. Dor di dor di e partido ku mi ta kere bo ta frei riba dje ku ta mep pasobra mi no ta mira Bo ke purba subi na lista. Mi no ta kere bo ta bin keda kla ku partido bo so. Pero pero mep no perde tempo kuné bo sinta bai a voto. No no bo sa kiti pasa bo skibi e fecha djawe ocho di april skibi e pa mi Ryson skibi e pasobra mi ta bai kòrda bo un dia ta bon me ku a lata graba tur notisiero pa kalke dia nos ta bai ripiti e notisiero di ocho di april mep ta bai frei ku bo te final. E ta bai laga bo sinti bon, e ta bai primintí bo. Duna bo mangel, tene bo dushi. Tene bo dushi, bisa bo ta bira minister. Anto e djaweps pa djabièrnè, ora di entregá lista, e djaweps anochi, Bo ta haya bo kos. e ta sakrifiká bo. Bo sa di kon mi ta bisa bo? Asina el a hasi ku Andin. Asina el a hasi ku Andin Baker. Ami ta asina aki ku Andin, bròder. Ta bisa Andin, Andin, aki dos siman ta entregá lista, ki number bo tin, ruman? No, mi ta keda kla, ah, mi ta bezig, Rudy a yama ken, ken a yama ken, ken ta bezig, ken a manda yama mi. Mi bisa, pero paki bo ta papia ku hende straño, Andin? Abo ta den ministerat ku Evelyn. Den ministerat! Bo tin ku bisa e kolega, nos a bai rato den e kamber pa bo splika mi ki number mi ta bai haña. Pakiko bo tin ku bai papia ku e tempu el a manda Andin papia ku kamba mami di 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 grupo Betico Oduber. Gos? Gos. Gos ta traha lista pa mep. Anto si Gos haña bon e ora Andin ta bai riba lista. Andin Baker, minister, lider politico, mester a bai sinta cu su diploma, cu tur su su CV cerca Gos Oduber pa pa Gos ta convence, pa Gos bai bisa Evelyn si pone Andin riba lista. Mi di cu ne ruman esaki ta un humiacion. Nan no tin pone bo riba lista. Andin a keda bai bai. Djaweps Andin ta yama mi merdia bisa mi, ey awe tardi nos a topa pasobra awe ta con di lista nos tin cu celebra. Shetor mi ta wak binticuatro ora live e sede di mep. Ta anuncia e lista, mi no ta mira niun beker riba lista. Ni un beker. Nan laga Andin afo. Tur e añanan ku Andin a dedica na politica, y mi ta kere ta un bon politico den parlamento, nan a mat'é. Nan a lag'é fe lista. Pero bo skita pret, Ryson? No, pero Ryson morto caba. Unda Andin ta awe? Coordinador di Dangui ku Rocco. El a keda ku nan. Ese Andin nan a mustra ku e ora ku e ta un homber sin principio. Pasobra si mep a seko e cubo, bo mester a walk away. Dikon bo ta kere ku e hòmber ki kami minister di mep na lag'é felis tambe? El a walk away. Kami su San Nicolas aki. Chris. Chris Romero el a walk away. Pero abo ocho di april mi ta bisa bo mep ta bai keda tene bo man i dia entrega lista nan ta bai sakrifika bo. Nan ta bai nek bo ku bo no por bai ku bo partido i nan tampoko no ta bai pone bo riba lista. Òf nan ta bai na bo un number te abou pa bo kai afó. Pero hasi bo koru man. Anto nos ta mira te unda e asuntu ei ta bai yega. Mientras tanto, awe ta un dia ku mundu henter ta bai para ke, o mundu henter, e parti di hemisferio di mundu aki, di Merka, Karibe, Meksiko, debí na un eklipse solar ku ta bai tuma lugar, si mi no ta ekiboká, un djis, bai dos or ni. Pero poko highlight prome ku nos pasa pa Mark Benson Dance pa mi bisa bo ku e ultimo eklipse solar total ku ta tin na Aruba ta dia 26 di febrüari di aña 1998. Aruba por a mira e bon bon e tempu nos mester a usa bril speshal pa esnan ku ta kòrda. E ultimo eklipse solar total tabata na aña 2017. Eklipse solar ta pasa despues di kada tanto shen aña pero e por tuma lugar entre tanto aña. Ehèmpel ta ku na Hawaii pa treshen aña no a mira eklipse solar total. E promé tabata na aña diesocho sinkuenta i e di dos na aña diesnuebe nobenta i un. E di tres lo tuma lugar dia tres di mei di aña 2106. Nos no ta e tempu ei. E eklipse di awe ta esun mas mirá den historia na Merka. Esaki ta debí ku mayoria siudat grandi ta mir'é. Tambe e eklipse aki lo ta e último pa Merka pa 20 aña. Ke men, e siguiente eklipse ta aki 20 aña ku mi na Merka ta mir'é. Ke men, e ta un kos ku ta pasa tur dia, e, e, e ta tuma su tempu i komo tal nos kolega Mark Benson Dance ta na um, Las Vegas. Texas. Na Texas. Texas. El a bai Texas pa asina e, e Texas. Pa e bai hunto ku No pa cruza frontera. No, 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 e tin permiso. El a bai pa cubri hunto cu un, un, un cantidad di Rubiano cu a sali for di Aruba, esnan cu ta fanatico grandi di, um, di, di, di eclipse solar, etcetera. Um, nan a bai y nos ta ahí hunto cu nan pa nos cubri um, e Rubiano Ed, Edgar, um, Edward Chung di San Nicolas tambe lo a bai Texas, pero ultimo ora debí cu e tempo no tabata mucho bon, pa mi cu el a, el a bai New York, el a bai otro stad, pero e ora ya, ya cu e. Demas rubianonan sí a kumpra nan pasashi i nan a bai Texas, e ora nos a sigui ku nan pa asina duna kobertura na e e eklipse solar i e ròl di e fanátikonan rubiano. Miles di hende, avionnan yen a move den entre Merka pa bai sierto Texas. áreanan pa djis pa mira e eklipse. Bo sa, e Imaginá bo. tin e tin su kreensia kuné, tin hende ta Ta bisa hopi ko, bo mester por kere den manera nos a bisa bo ta kada tanto shen aña ta pasa, bo no ta bai mira tanto eclipse den bo bida. E ta bira un momento, e ta bira un hype. E ta bira un hype. I i i den e kaso aki tin hende ta bisa bo tin ku para pafó laga e solo kima bo, pa e manda e energia, e ta un energia speshal. Ruman, kada un ku su tema, abo tin ku hasi loke bo ta kere, bèrdat si ta ku p'e parti naturalesa ora ku diripiente den dia bira skur, bo ta bai haña parhanan ta move, gainan ta kanta, ta sosode un rato, dos tres minuto ta, i despues bida ta sigui normal. Pero na Merka trobe, na Aruba bo no ta bai mira e E no ta meta total. Na Aruba ta un 2% ta. Sí, no ta total. Ma no bai riba e mes. No ta total, pero na Merka como bo ta bai mira eclipse total, solar total. Ahora bon, na Aruba e ultimo ta na 1928, ta basta tempo pasa. Tempi ora Marco Beslep cu tur e hende ta tin e copa mira, anyway, tempi ATV si ta hopi aña pasa. Y E aña aki na bo por mira na Merca y e ta un hype manera Speed ta bisa, Mark Benson bisa nos mardugá e mester a bai fe ayera mester a bula yega Texas el a haña delay. Avion ta ran tra aeropuerto ran tras bayendo. Tur caminda avion ta yen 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 tur hende bayendo pa e eclipse. Hende ke ta ke mir'é di cerca y na unda cu Mark Benson lo ta cu ta na Texas ta un di e areanan mas miho pa bo mir'é of cu tin e lo bo tin un miho visual di e parti eclipse total di solo. Nos lo keda pendiente, era casi cla, ora di señal ta un tiki fastioso, pero asina ke ta cla nos lo duna e pase pa pa Mark Benson pa asina nos por conta bo di kico tur ta bay sosode einan na Merca pa loke ta trata e parti aki di e eclipse total di solo. Mientras tanto sigo manda un saludo pa nos amigo Chino, ex Wander y Gerson, hombre, ta na Hulanda, hombre. E di cu mi speed, bo sta drenta kinan na Hulanda, Loutenkier, ta nos amigo di papaya ya, e Katiri, papaya, Katiri papaya. Nos amigo Chino, e ta na Hulanda, e di cu mi hombre, bo, bo stan ta drenta completo, completo. Tambe mi tin cu manda un saludo pa un persona cu ta sufriendo un quebranto di salud, pero danki Dios, Danki na e bon trabou y atencion cu hospital a dun'é, e ta cla aparentemente pa bay cas awe. E ta un tocayo di mi. E ta Nelson Chung. Señor Nelson Chung, mi kier a desea bo hopi salud. Bo manda un video di nan. Alo? Anto akinan bo ta mir'é sintá na hospital. Tas volg enfoke Pascal wak aki. Ke men ta wardando dokter yega bis'é mi amigo Nelson Chung bo bai kas awe. Nan dun'é alta. Ke men e por bai su kas. I nos kier a desea bo hopi salud i tur kos bon. Bo a pasa den un momentonan poko fastioso pero bo t'ei bek. I bo t'ei bek i nos di enfoke ta desea bo tur kos bon djawor aki padilanti despues di bo sali for di hospital. Hospital niun hende ke ta pero tin ora Nos mester ta den pa nan cuida nos y famia ta contento tambe cu e atencion cu hospital a duna nan durante henter e trayectoria di e situacion fastioso cu nan tabata den cu señor Nelson Chung. Laga nos bay sigui cu mas informe pasobra nos ta yen yen di noticia ki nan. Ey, na Boroncana, na Boroncana tin un pick-up cu ta tira sushi. Den área di nort i den área di nort kaminda mi tambe ta biba, ruman, e bisiñanan ta atento konstantemente. Anto e ta unu sero sinku nuebe seis, unu sero sinku nuebe seis, un L doshen. Esaki ta un pickup ku ta tirando sushi den e área di Boroncana, Boroncana. Esaki ta e E habitantenan, e hendenan atento den bario, nan tin un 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 neighbor, nan tin un chat group di bisiñanan ku ta atento pa ladron, pa hendenan ku ta echa baina, etcetera. I uno sero sinku nuebe seis, uno sero sinku nuebe seis, esei ta e number dje vehíkulo. I si abo ta doño dje outo aki hermano, bai piki bo sushi bek, pasobra nan basha dia nan ta lur bo den e kamindanan ku tin den e área di Boroncana. Esaki ta un di esnan ku ta tene nos isla sushi i habitantenan a logra kapt'é na momento ku e tabata tirando sushi den bisindario den dia kla, imagina bo. Y asina tin hopi mas asi. Y ora bo stopa cu e autonan asina keda tira sushi, saca potret manda pa nos. Nos ta handle mesora. Um, un djis tambe nos tin eh, otro informenan tambe cu nos ke trece pa e comunidad di Aruba. Pero prome cu mi bay nan, mi kier acorda bo riba Smart System Security cu tin e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Tuma contacto cu nan awe na 588 4259. Tambe Oxi Plus, awor ku bo ta haya na Hulanda. Degene die in Nederland wonen, nu heb je oxyplus.nl. Woon je in Nederland, heb je problemen met je bloedsuikerspiegel? Oké, oxyplus.nl. I bo ta keda kla di biaha. Na Aruba den tur botika bo ta haya Oxyplus. Bai bishita nan. Kuater kapsule pa dia. Vier capsules per dag. I bo por biba Salú! Danki na Oxi Plus ku ta wòrdu produsí na Aruba mes. Shownan awe i mañan. Yama nan, si, 734 1192, 734 1192, pa asina bo tambe haya bo chèns pa topa ku entre 12 ku 3 i 7 pa 10 or. Pa e si bo ke bai traha na Hulanda nan mester hende pa traha tereno di laser, tekniko o konstrukshon via Dempflex. Ata e number aki, 734 1192. Tuma kontakto ku nan awe mes. Awe mañan ta bo chèns. Magic World, 21 di aprel, Magic World, kuator den Club Caiquetio. Esei ta sold out i nan tin pa bo tambe pa seis or i mei di atardi. Seis or i mei di atardi. Buska bo ticket for e trempan. Ta un mundo mágiko kaminda e muchanan lo disfrutá ku nan characternan, nan figuranan ku semper nan a mira na televishon i ku ta mira ketu mai na televishon. Wak pa bo reservá bo ticket awe. Setco Boulevard, Setco Esoville, pa e mundo mágiko ku lo tuma lugá den Club Caiquetio, seis or i mei, esun di kuator ta sold out kaba, 21 di aprel e ta bai ta. Em, Shona mi kier a bisa bo tambe ku ku asaí, asaí ta algu ku bo por bende den bo bowl di fruta, e ta yen di energia, e ta riku na antioxidante, e ta protehá bo kuero, e ta boost bo energia i ta yuda bo konsentrá mas mihó. Esei ta asaí. Bo ta haye tambe na Acei Pulp na Simart, entre otro bo ta haye. Kòrda riba The Impulse, su azeti koko, bo duna massage. Bon zeta esaki ta. Hole masha dushi mi tambe, tene. Amo ku kita masa ku kita, amo. Esta dushi no. Bo por kushina kuné tambe. Sigur no. Kushina ku bo azeti koko, brother. Ku kita un kos saludabel. I e juicenan tambe ku nan tin pa bo di The Impulse. Juice nan ginger lime. Esaki mi ta, esei mi ta bebe no. Baha bon sua ku su ijs ushon sabroso. Em, bo ta bai na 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 Setco Boulevard bo ta haya juicenan di The Impulse. E nan ora mi kumpra dor ku ta tin no tabata tin ginger lime, mi a kumpra un ginger, mi a kumpra un lime. Anto mi ta mix shh basha nan pareu, laga nan mix den otro. Hopi dushi mes. Em, tambe mi kier a korda bo ariba, mi kier a korda bo mesora ariba Suriname Airways, si bo ta bai biaha, bo ka bai Miami, anto bo ka hay un ticket na bon prijs, awel e ora ei mi ta bisa bo pa bo bai ku Suriname Airways. Bo ta haya bon kuminda bordo, wifi, i e prijs ta pagabel. Si, esei ta Suriname Airways. Bai buska bo ticket. Aruba, Miami, Kòrsou, Miami. Esei ta ku Surinam Airways. Bon di 25 kilo pa kada maleta. Kooiman tin tur material di konstrukshon, Shetor i Mainta drive-thru ta habri i Kooiman ta habri pa sirbi e pueblo di Aruba ku tur tipo di palo pa karpinteria i hopi kos mas. Bishita awe Kooiman, bishita nan. I kòrda tambe si bo ke traha ful un hardineria etc. Bo ke tin un nice garden e ora bai Kooiman bai buska tur loke bo mester na Kooiman. Verf tambe nos ta bende bo. Primito pest control ta e raton matadó. Bo mester insecticida pa caba cu tur fruminga cu ta come den bo matanan laga nan na werki. Bay Primito awe. 588 4000 of bishita nan nan kiosko pariba di Subway of Nagico na Dakota. Einan nan ta situa. Bo ke come dushi? Bay Gloria. Bo ke wak un movie? Bay Gloria. Mainta trempan Nan ta ei kaba pa bo ku bo kòfi di Starbucks. Nan ta ei pa bo bo wak un movie. Nan ta ei na PF Chang, Olive Garden. Nan ta ei tambe ku Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream. Bin un rato bin bishita nos. I pronto ta bai habri tambe, si ku mi nan habri kaba, un sports bar. Nan ta bezig nan ku un sports bar pa eskel. Amo dushi lugar pa bo sinta wak bo konan, dal bo komi trankil, un sports bar kompleto. E dia nan aki mi sta bai invita un di e hendenan di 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 Gloria pa bin papia ku nos akinan i splika nos ki tur tin. Anto mi muchanan tambe nan tin stay and play, un lugar ku e muchanan ta gusta drenta, kansa nan kurpa, bula, un lugar spesial pa mucha. Esei bo ta haye aya na Gloria. Bai bishita nan. Stay and play. Tur esei bou djun dak na Gloria. Tambe Dental Solution. Abo tin problema ku djente, bo djente a kibra, anto bo ta bisa concha lema keda ku un buraku kinan, awor nan ta pone un implante di djente. Anto esei ta keda normal, bo ta kou kuné, bo ta kome kuné, meskos un djente normal. Bo e ta sali mas i nan e ta keda. Esei ta e trabounan ku Dental Solution ta hasi pa bo. Tambe nan por hasi bo djentenan blanko blanko i roba bo smile trankil. Ta parti dje trabounan di Dental Solution. Tambe hiba bo yu laga nan hasi kontrolnan di dentadura. Nan ta e klinika dental di mas moderno na Aruba, 585 32 55. Airtec. Ta warda riba bo pa bende bo bo airco. Nan ta situá na Playa, na Curiestraat dos. Sigui nos i gana. Sigui nos i gana ku Airtec. Bai kumpra bo airco nobo na Airtec na Curiestraat. Yama nan 583 99 99 44, 583 99 44 i kla bo ta. Esei ta ku Airtec. Tambe mi ker akorda bo ariba Apex, Apex ta keda na Barcadera. Nan ta bende bo cement, nan ta bende bo santo pa basha, santo pa pleister, pavers, etc. Etc. Tur esei na Apex cu ta situa na Barcadera. Restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo. Nan ta ei pa bo pa asina abo pasa come. Ke pasa ta ei pa bo tende? Hopi dushi restaurant. Surfside Beach Bar tambe ta warda riba bo. Bo por pasa bishita tambe, si bo kier, e Café de Plaza of bo ta bai pa bou ya na e Fishes and More of bo ta bishita na Salt and Pepper, Hadicurari, Mumba, etc. Lugarnan pa bo desayuná, lugarnan pa bo lunch, etc. Etc. Tur esei bou djun dak aya na ku restaurantnan di Wine and Dine. Post Aruba NV. Si abo tin un kompania i bo ke un servisio korporativo di bode i kurir, tuma kontakto ku Post Aruba NV. 592 0804. Tambe e-post, bo por shop online ku e-post di Post Aruba NV. Unda ku ta bo por shop online, unda ku bo ta nan ta bin deliver e konan pa bo. Kòrda riba un seis sinku, esaki ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku. Nan ta yega mesora pa dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. A to Z, Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, yama A to Z awe, 741 48 dies I nan ta bin drecha e dak, kita dak, pone dak, atendé ku tur kos ku tin di aber ku drechamentu di dak. Nan ta ekspertonan. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Basi aña bo tin un grupo di hende, bo ke pasa ratonan dushi, ta kushiná, hari i kome bon, fresko, bai Blossoms. Bishitá nan na South Beach. Den mes di tapiyaki ei Ta dushi lugar bo por sinta come y den un ambiente. Bo tur ta hari, bo tur ta gosa, bo tur ta come bon. Esey ta na Blossoms. Tambe Atco Heavy Equipment ta caminda cu abo por haci uso di nan servicio pa lasa un container hibe di un lugar pa otro. Of pa rosa tereno, basha edificio abou, nan ta lanta tur cos bay cune. Laga e tereno clean clean pa bo cuminsa cu construccion. Esey ta Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e supermercado di tur loke bo mester pa bo oficina, pa bo file, bo conan, bo ordeners y hopi cos mas. Nos tine pa bo na Office Systems Aruba. Tambe mi kier acorda bo cu na Office Systems Aruba ta e cas di e setondes. Esaki ta e stoel di oficina cu ta cuida bo lomba. E ta traha, e ta un stoelnan ordopedico cu ta cuida bo lomba. E nan ta special, ergonómiko. Nan ta kuida bo lomba, bo por sinta oranan largo trankil sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. Bai bishitá nan, sinta den e stul i bo ta kumpr'é i ta stulnan duradero. Dura añanan largo, décadanan bo por traha kuné. Nagico ta seguro ku bo tin sigurá bo vehíkulo, bo propiedat. Sigurando bo mes vehíkulo na Nagico bo tin hopi benefisio. Por ehèmpel si bo flat tire, haya flat tire, ki ora ku ta? Mardugá, mèrdia, den dia, bo ta yama nan, nan ta bin yuda bo. Bateria baha, nan ta bin jump e outo pa bo. Bo sera bo yabi den outo, nan ta yega mesora pa habri porta, habri bentana i saka bo yabi pa bo. Esei ta servisio di Nagico. Esei ta benefisionan ku bo tin ku Nagico. Yama nan libremente awe mes i bira kliente di Nagico. CarQuest! CarQuest ta keda na Piedra Plat. Si abo mester di kos pa service bo auto, CarQuest tene pa bo. Tapijt pa auto tambe, bateria pa auto, taira pa auto. Nos ta kambia nan mesora pa bo. Tur esei ta parti di servicio di CarQuest. Bishita nos, nos ta ei pa bo. Aya na Piedra Plat. Nos ta bende verf tambe, kòrda bon. Fast Ticket den Branch ta bende bo bo ticketnan pa bo bai biaha. Sí, bo ke bai biaha? Awèl Fast Ticket den Branch ta kla pa bende bo bo ticket pa bo bai biaha. 583 5353 ta e number di telefon. Fast Ticket den Branch ta warda bo yamada. Tambe nan tin servisio di hiba karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru den nan mesun avion, avion di Fast, Papucho ta kla pa lanta buelo. Ecogas tin bo bòter di gas. Ecogas ta na San Nicolas i tambe Na Tanki Flip! Bishita nos! Bin buska bo bòter di gas. Paga na bentana, nos mes ta handle resto, saka bòter bashí pone bòter yen pa bo. Servisio di Ecogas. I kampion ku ta habrete ku tresor ku bo piská fresko. Bo mulato, bo piská kòrá di plato, tur ta warda riba bo aya na Kampion Self Service. Nos ta wardando nos kolega, nos ta bai ku un break chikitu mas i ora ku nos yega nos tin kontakto ku nos kolega for di. Texas, foi Texas, ku e eklipse. Mark Benson ta yanan awe sperando riba nos akinan. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informa i pa bo keda educa. Yena ku informacion ku ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, ku noticia den bo planti man. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Sí, mi ta usando Oxyplus di aña pasá kaba i tambe e ta mowa ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan. Local mi no tin prome, dus mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den area ei i tambe ku mi muskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shoulder links i m'a wòrdu rekomendá purba Oxyplus. Ora m'a purb'é m'a repará ku mi di bia mi por kuminsá move mi brasa ariba bou. Mi ta rekomendá Oxyplus i mi sé mi sa ku si el a yuda ami, e ta yuda otro hende tambe. Bai pa el i bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, 100%. Oxyplus na Botica Santa Cruz. When building is your mission Kooyman Make the right decision Kooyman We got everything you need Kooyman Open seven days a week Kooyman Your one stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooyman Together we'll get the job done Kooyman There's always something to do Ta un bendishon. bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Gracias Aruba! Se abre segunda función. Sí, segunda función a las 6.30 del espectáculo más esperado, Un Mundo Mágico. Y con ellos, la cosplay número uno de Sudamérica, Luli Pampín. Mario Bros, Luigi, Bowser, Frozen, Paw Patrol, Mickey Mouse y sus amigos. Junto a 32 personajes más. Véalo el domingo 21 de abril en Club Caquetío Paradera. En sus únicas funciones, 4 de la tarde y 6.30 de la tarde. Compra tus boletas en preventa con el 20% de descuento hasta el 20 de abril en los puntos Citgo Boulevard y Citgo Exobel. Cupos limitados. Recuerda, se abre segunda función. No te lo pierdas. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Shonan, eh, nos tin informacion ki nan habitantenan di Cerro Blanco ta bati na nos porta. Imagennan ku bo tin mira na momentonan aki ta imagennan di kon mal e kaminda ta. Tin kaminda ku nan a koba pa pasa kabel te awe, despues un Casi un aña ainda nan bin tap'é. Esaki ta un problema serio cu nos tin pa hopi tempo caba. Y y esaki ta esnan cu ta encarga, por fabor, nan ta pidi, nan ta pidi, nan ta pidi, e ta dilanti Cerro Blanco 34 y Cerro Blanco 42 A. Cerro Blanco kuater dos A i Cerro Blanco 34. E dos adresnan aki ta kaminda ku tin kamindanan total los. Anto e pagadónan di belasting, e motor, motor rijtuigbelasting ku nan ta paga i ta kore riba kaminda, nan ta pidi enkaresidamente na gobièrnu ku tin surplus pa por fabor Atendé ku tur e burakonan aki, bin tapa nan, pasobra ya pa algun tempu kaba ta pasó e kamindanan aki òf e área ku tin ki alehá for di kamindanan prinsipal, boso mester bira lomba. Pero mi sa ku e departamento di tapa burako si ta ranka bai mesora i ta dilanti di Cerro Blanco 34 i Cerro Blanco 42 A. Ta un petishon spesial ta bai na bosnan, na e personal pa bai un ratu tapa e burakonan aki, wak kon bos por yuda e hendenan aki pa tapa tur e burakonan. Nan di si nan mester kana henter e bario, ta hopi patras nan lo mustra di kuantu burako tin den tur e kayanan di Cerro Blanco i banda. Esaki ta Cerro Blanco kuater dos A, Cerro Blanco 34. E dos adresnan aki, ya, no lubida. Nos ta bai continua cu mas informe pasobra for di Merca tin señal drentando, Patrick. Nos tin señal drentando for di Texas, for di nos colega Mark Benson Dance, henter marduga la biaha Aruba pa Fort Lauderdale, Fort Lauderdale pa pa Texas. Texas, pero cu delay, anyway, lea cuator di marduga y eh, nos a haña acreditacion special di prensa tambe na Merca, um, pa asina nos por ta unda nos ta Na e momento aki. Mark, konta mi, kon ta bayendo i banda, hermano? Aruba, nos ta aki for di Texas. Sigur cu si. Danki Patrick cu Speed pa e pase. Nos ta exactamente na Kerrville, Texas. E momentonan aki mi no ta mira nada. Mi tin e bril di eclipse solar bisti, mi ta bai kite pa asina ki nos haci nos reportahe, pero aki rato si nos lo ta mirando hopi cos aki nanan, naturalmente Dios mediante cu e tempo comporta. Nos ta keda na Kerrville, Texas, na unda cu tin un parke grandisimo cu miles di hende cu a bin reuni pa asina ki nan por mira algo unico na unda cu e luna pues ta topa cu e solo. Ta algo cu ta pasa masha tiki mes, por ehempel aki na Merca mes ta te aki binti aña e lo pasa atrobe na Aruba. Den nos lifetime nos no ta bay experiencia mas, te aki cuatrocientos aña nan ta estima cu lo por tin un full eclipse, lo bay tin esunnan parti si, pero no full. Dus den e caso aki e ta un big deal. Texas ta situa den un area unda e path ta pasa cu bo ta bay wak e totalidad mas largo y pa e motibo ey tin hopi fanatico di e mundo di astrologia cu a dicidi di kies Texas como e lugar unda cu nan ta bay mira e eclipse. Y den e caso aki Texas ta anuncia cu nan tin alrededor di un miyon turista cu a biaha specificamente pa e ocasion aki. Y unda Arubianonan ta binticuatro ora ta, y den e caso aki nos tin e fundacion di Aruba Space and Nature kende ta akinan cu nan team y nan equiponan pa asina ki nan tambe por experiencia full e eclipse aki, documenta esaki net aki bao nan telescoop ya ta set up y na unda cu nan ta bay enriquece nan conocemento y experiencia di e mundo aki asina ki trece bek na Aruba tambe pa ora di nan charlanan y ora cu tin hendenan cu ta busca informacion tocante full e mundo di astrologia aki nan ta bon equipa cu esaki. Y pa e motibo ey nos a conversa tambe cu Jairo Vrolijk Pa konta nos un tiki di e motibo eksakto ku nan a biaha bin akinanan na Texas i naturalmente pa e motibo ei tambe nos ta ei pa nos por kubri pasobra ku Aruba tambe ta presente aki na Kerrville, Texas pa asina eksperensiá e eclipse ku ta bai kuminsá aki rato. Wèl, kinanan nos ta sigur sigur pa kubri e eklipse total akinanan na Kerrville, Texas. Anos komo esa e astronomia Na Aruba entusiast, nos ta gusta travel around, nos ta gusta biaha pa cubri eventonan mahestral asina aki. Anto den un vakantie nos a tuma e chance tambe pa stop na Texas kinanan y cubri e evento aki, tuma poco potret cu nos ekipo kinanan y tambe hiba poco potret pa Aruba. Wak con e ambiente ta kinanan tambe, sigur sigur kinanan tin un ambiente total, esa e lugar ta yen. Poko nublá sí, pero nos ta sperando un gap den e nubianan i asina nos por disfrutá di e evento aki. Wèl, e lugá akinanan ta unu ku ta wòrdu e NASA ta partner, NASA a partner ku e siudat di Kerrville akinanan i esaki ta un nos ta yam'el e Lewis Hale Park tambe ku ta un parke basta konosí aki na Kerrville i e ta un evento ku a wòrdu organisá pa e siudat, ègt pa e. E ciudad mes, e hendenan cu ta biba aki, pa nan por bin un rato enjoy nan mes, nan por cumpra merchandise, nan por papia cu astronautnan cu ta kinan tambe di NASA y tene un rato ameno. Esaki Kerrville actually y tambe tin un ciudad un tiki mas na norte cu ta net center di e pet caminda e totalidad di eclipse ta bay pasa. Pues kinanan si nos por wak anto den e nubia e ta bai e solo ta bai tapa completamente pa e luna ke men shen por ciento e ta bai tapele cual nos ta yama tambe den astronomia e totality. Wel esaki na Kerrville ta un di e lugarnan cu nos por experiencia e totalidad pa cuatro y mei casi cuatro y mei minuut ke men bo por imagina bo cu durante cuatro y mei minuut bira anochi Ke men ta bai bira anochi i ta bai bira den dia, den un rat di ora. Pues, nos ta bai eksperensiá e parhanan, e nan ta un tiki manera bruha un tiki, kaminda ku nan ta bai kanta, anto e ta bira anochi i mainta trempan asina ki nan a bolbe bira asina, nan ta bolbe kuminsá kanta. E ta algu hopi partikular i te asta mi por bisa ku ta bai bira asina skur ku kisas nos por wak te asta streanan. Ke men imaginá bo den mei. Mitad dia nos por wak strea, imagina bo e cos ey. Si, pues aki na Merca nos ta na binti 24 y nos por spera un otro atrobe aki 20 aña, pues na binti 44. Hopi hende ta, sa, tin hende ta edad, nan ta Probechá di ta wak e oki, p'esei tin hopi hende ta akinanan akumulá i ta e ta un algu un eklipse basta famoso. Pero na Aruba mes nos a yega wak e na 98, aña 98, i lastimamente un totalidat, un eklipse di un magnitut asina di kinanan nos no no bir'é por lo menos mas ku un kuarshen aña nei. Na Aruba nos ta bai wak solamente mas o menos entre un pa 2%. Sin embargo, nos tin nos miembronan ku práktikamente na un observatorio na Cerro Biento. Einanan nos tin un setup tambe ku idea ta ku nos ta bai live stream riba nos Facebook page. Anto ku telescope si bo ta bai wak net e luna ta raspa e solo un tiki, no? Anto e idea ta si pa un tiki asina ki nan nos por te hasta wak e kraternan, esa e sombra di e kraternan ku ta ku ta wòrdu iluminá tambe pa e solo. Pues lastimamente nos por wak 2%, pero si tin hendenan ku a resta eklipse e brilnan di eklipse aña pasá ku tabata tin eklipse parsial na Aruba tambe, bo por purba wak kuné. Djis zòrg pa e brilnan ta den bon kondishon, nan no ta borá, etcetera, anto e ora bo por purba wak si bo wak e 2% na Aruba ei tambe. Asina ta, nos ta bai ta kubriendo ful e evento akinanan. E evento aki ta un evento ku ta hosted tambe by NASA. E ekipo di NASA ta kinan, tin astronaut kinan ku tabata sakando potret ku e públiko. Tin diferente diskursonan riba edukashon i asina ei bo tin un gran kantidat di media tambe. Nos a mira mas ku 25 trùk di medianan grandi manera CNN, NBC, CBS, ABC, tur di nan ta akinanan tambe den e park huntu ku 24 ora mirando ku un festival nan a organisá, nan yama un Eclipse Festival. Dus despues di Eclipse Lo bai tin músika tambe i asina e tur hende ta pasa un ratu agradabel. Ful e stat rònt ta ta gosando di e impakto ekonómiko di tur e hendenan ku a bin biaha bin. Nos ta mira tur kaminda, banda di kaminda hendenan pará ta ta bende e brilnan, e parking di diferente lugarnan di parkeo preis a subi 60, 70 dòler pa parkeo pasobra e demanda ta grandi naturalmente i asina e eksperensiá algu úniko. Den nan bida. Naturalmente nos ta cubriendo esaki na momento cu e lo ta den su totalidad. Ta primira cu den careda di uno ora y cuarenta ora di Kinana na Texas, Aruba dos ora y cuarenta e lo ta den su totalidad y e lo ta den su totalidad pa mas o menos cuatro minuut. Entonces nos ta cubriendo full con akinan lo bay bira scur y con e ambiente ta cambia y despues conversa tambe un biaha mas cu Jairo pa nos sa con el a experiencia loke ta trata eclipse akinan na Texas. Asina ta Aruba. Nos duna e pase bek pa boso 24ora.com e prome den noticia aki for di Texas cubriendo e eclipse solar. Danki, danki Mark Benson for di Texas. Leo ya cubriendo e eclipse solar pa e mercadonan di pap habla papiamento. Esta pa Aruba, Corsou y Boneiru y esta na Hulanda cu ta siguiendo esaki di cerca. Ki rato nos ta live tambe riba 24 ora pa bo mira e eclipse eynan. Hunto cu e chombernan di Aruba cu ta presente pa duna informacion riba esaki. Entre tanto bira dos or mas 32 minuut, prome cu nos bay nos ke bisa si algo ka pasa djabièrnè of ka pasa siman pasa djabièrnè si mi ta ekiboka. Un tendencia straño, Jesus, min ta corda si el a pasa mes, mester ta hopi aña pasa. Lo ta prome cu mi tempo. Asina por lo ménos un di e kuater abogadonan ku nos a aserká ku e pregunta aki a kontestá. E pregunta simpel tabata, Kua ta e último biaha ku gobièrnu di Aruba a wrak un hues den korte? Ningun di esnan enkuestá por a saka nan son, pasobra obviamente ta algu ku nunka a sosodé òf si no masha poko òf el ta despues di hopi aña. Gobièrnu i korte no semper ta riba e mesun liña, pero komo ku ambos a forma nos trias polítika, ta pone ku e konfiansa semper t'ei ku esun ta kumpli ku e otro, ounke kada ken ku nan outoridat i ku nan responsabilidat. Pero e biaha aki Gabinete Wever-Croes dos, formá pa e koalishon mep di nuebe asiento i Raiz dos asiento, ta pensa otro i den un moveshon konsiderá komo históriko òf no komun, a pidi pa kambia un hues durante pleno tratamentu di un kaso siman pasá. Ku esaki e hurista di gobièrnu a manda un mensahe na korte ku no ta konfia nan imparsialidat den manehá kasonan kontra gobièrnu. Hurídikamente nada un pasa, segun ekspertonan ta splika. Ta djis ku den korte ambos partido den un kaso sivil. pero tambe penal, tin e opshon pa pidi pa wrak un hues. De facto esei ke men ku ta pidi pa kambia e hues pasobra un partido no tin konfiansa den dje. Sea ta ku e hues ta partidario, kisas e konosé un di partidonan bon, pues lo por tin un konflikto di interes òf pasobra e hues lo por a bisa algu na inisio di e kaso kaba ku por duna e otro partido e persepshon ku ya e hues tin un prehuisio riba dje. Ta den kaso ekstremo asina un partido den korte por hasi un apelashon riba wraking. No por wrak un fiskal ni un griffier. Lokual ta sosodé na e momento ei ta ku e hues ta para e kaso mesora i ta traha un proses verbal di kual a sosodé den den sala di korte riba kual un di e partidonan a hasi e petishon pa kambia e hues pa un otro. E prosedura no ta outomátiko pues no ta pasobra esun partido no gusta kara di e hues ta pidi pa kambi'é pasobra ni ku ni ku nos tin hues di mas tampoko ku tin tantu opshon. Ora e petishon drenta, ta para tratamentu di e kaso i ta manda e petishon pa Wrakingskamer. Ei tres hues independiente di e kaso lo trata e petishon, evalu'é i tuma un desishon final. E desishon di Wrakingskamer ta definitivo, pues no tin no ta eksistí apelashon. E úniko opshon ku bo tin ta di wrak e huesnan di e Wrakingskamer tambe, si akaso bo ta sinti ku nan tampoko ta imparsial. Pero ya e ora bo ta bayendo basta leu si kaba. E huesnan lo tin dos opshon pa disidí riba dje, sea ta nenga e petishon i e kaso ta sigui numa ku e mesun hues apuntá pa Korte Komun di Karibe Hulandes òf ta honra e petishon basá riba puntonan bálido i ta apuntá un otro hues pa sigui trata e kaso aki. Den un kaso asina e tratamentu ta kuminsá ful di nobo. Aunke no tin un tempu stipulá pa tratamentu di e petishon den Wrakingskamer, di eksperensia ta trat'é den kuestion di algun dia i ta tuma desishon mesora. Meta di esaki ta pa e kaso por sigui mas pronto posibel. No den kaso di no di no den kaso di gobièrnu pero den kasonan sivil a yega di sosodé ku un abogado ta sinti ku un hues ta parsial i ta preferá pa un otro hues trata e kaso pa garantisá ophetividat i pa no tin un persepshon ku e hues lo ta imparsial. Ku lo no ta imparsial. Por menshoná ku den e kaso di por ehèmpel Omaira Britten ku ta den lucha pa e herensia di La Linda, el a yega di pidi pa na mas di un okashon pa kambia e hues, pero ningun biaha korte a bai di akuerdo kuné debí ku su argumento pa konsiderá e hues parsial no tabata bálido. Awor nos a yega na e kaso mes. Nos a papiando di e kaso di Isla di Oro. E kaso spesífiko den kual e hurista representando gobièrnu di Aruba a pidi pa kambia e hues ta e kaso ku sinku organisashon di NGO, inkluyendo Parke Nashonal Aruba, a entamá kontra e desaroyadó di e proyekto Osseth Henriquez i tambe kontra gobièrnu di Aruba. E último aki a opta pa no usa un bufete di abogado pa defendé, sino hasi uso di e huristanan di gobièrnu, Directie Wetgeving en Juridische Zaken, DWJZ. Nan no ta abogado, nan no ta bisti toga den korte i tampoko ta miembro di Asosiashon di Abogado di Aruba. Pero nan tin e derecho si pa defende interes di pais Aruba den kualkier prosedura legal, tantu den korte sivil komo den korte di lar i korte di kasonan di empleadonan públiko. Ta ta e empleado públiko hurista Meester Vivian Emerencia a tuma e postura asina drástiko kontra e poder hudisial di nos pais Ora di exigí den corte pa cambia e hues atendiendo e caso pasobra e no tin confiansa den dje mas. Esencia di e caso ta cu e NGO-nan ta demanda gobierno y desaroyador pa para e proyecto y no construi nada na Isla di Oro, considera un reserva natural pa e ambientalistanan. E hues enbolbí ta konosí pa diga sentensianan ku no semper ta kai den bon tera serka e partidonan polítiko pero tampoko ku gobièrnu. E tin e don pa tin tur banda di e kampo rabiá kuné den hopi kaso. Ambos forsa polítiko di nos isla, pues bèrdè i gel, ta tild'é di ta na e otro banda. Nos no ta fanátiko di menshoná nòmber di ningun hues pasobra nan komo persona no ta importante, sino mester defendé e instituto korte ku den tur kaso mester tuma desishon na final. E si un partido no ta satisfecho cu e sentencia, semper bo por apela y check si tres hues, tres otro hues ta mira un caso diferente. A pasa hopi bia cu ora apela e sentencia ta cambia completamente. Pero, a pasa hopi bia tambe cu den apelacion, tres otro hues a mira e caso di e mesun angulo y a dicta e mesun sentencia cu nan colega den prome instancia. Locual cu a sucede siman pasa den corte ta cu durante tratamento di caso civil, na dado momento huez a purba intermedia entre e tres partidonan pues NGO, desaroyador y gobierno. Esencia di e caso ta cu gobierno ta bisa cu no mester dicta ningun sentencia awo paso aki dos aña na aña binti 26 e derecho riba erfpacht ta termina y cu nan a dicidi caba cu lo no renobe. Pues cu henter e caso aki ta por nada pasobra dificil pa kita un tereno otorga pa 60 aña asina sin mas. Huez a puntra gobierno si ta dispuesto pa cera un compromiso riba e tema aki pasobra lo no ta prome bia cu gobierno ta bisa un cos y ta haci otro tog. Esaki ta nifica cu e huez lo a duna un prohibicion pa prolongacion. Esei tabata tur pa e hurista rabia y sinti cu e huez tin un opinion contra gobierno y a pidi mesora pa wraking. E hurista ta haña cu no por pone un obligacion pero lag'é liber na gobierno pa ehecuta su maneho. Abogadonan a keda sorprendí cu e peticion aki specialmente pasobra e ta bin di e mesun gobierno cu ta conoci pa keda sin tuma decision Te ku partidonan mester bai hues pa awo tuma un postura asina drástiko kontra e instituto korte. E abogadonan den sala no a sinti ku e komentario di e magistrado tabata di tal índole ku mester a pidi pa kambi'é, pero atrobe ta un derecho ku tur partido tin i e derecho aki ta sagrado. Na momento ku un gobièrnu na mando ta opta pa pidi pa kambia un hues atendiendo su kaso, ta pasobra ku e gabinete na e momento ei a pèrdè konfiansa den korte i den su huesnan. Ta un tendensia preokupante, pasobra gobièrnu semper tabatin i supuestamente tin un imágen ehemplar den wowo di tur magistrado. P'esei, ora un partido pidi, por ehèmpel, pa pone beslag riba kuentanan di banko di gobièrnu, kasi nunka hues ta honra e petishon, pasobra e ta sali bisa bo ku gobièrnu lo kumpli ku su sentensia. Ora pidi pa cobra gobierno por ehempel un dwangsom den caso cu no cumpli, tampoco corte sa honra facil pasobra e ta sali di e punto di bista cu gobierno ta respeta sentencianan di huez. Ta si gobierno aki a cambia y no ta cumpli y casonan ta keda bin bek corte cu dado momento e hueznan lo cansa y gobierno di su banda e ora ta sinti cu hueznan ta contra dje of lo tin un vooroordeel riba nan. Pero si gobierno mes como ehempel den comunidad no ta confia un huez, Ta ki mensahe e ta manda na komunidat? Nos si mester konfia nos poder hudisial òf mester konkluí ku gabinete Wever-Croes dos a kometé un blunder aki? Promé promé ku minister president sali bisa ku mi no sa di nada, nos a komprondé ku su ministerio ta direktamente enbolbí den e kaso aki. Es mas, fuentenan serka di e kaso a sigurá ku tur tur reunion ku DWZ a tuma lugar den Kokolishi en bes di na Departamento di Infrastruktura i Planifikashon, dip. E ultimonan aki no tabata enbolbí mes den e kaso sivil aki. E gabinete Wever-Croes dos a opta pa handle e kaso spesífiko aki nan mes. Aunke ku obviamente tin un disputa polítiko den e desishon, pasobra por sinti ku mep den sierto forma ta di akuerdo pa otorgá e tereno di Isla de Oro na Osset Henriquez por desaroy'é, miéntras ku Raiz ta para tras di Fundashon Parke Nashonal Arikok pa konservá e tereno i pa no bin ku mas hotel òf desaroyo di infrastruktura den turismo. E pregunta di oro awor ta, e hurista aki, Emerencia, el a disidí riba su mes pa wrak e hues, atendiendo e kaso, òf a bin òrdu di ariba, esta di gabinete Wever-Croes dos, pa si e hues hasi fastioso, pidi pa kambi'é mesora? Esei ta un kontesta ku e propio minister president lo tin ku duna pasobra deb ta resultá bou di dje i DWZ tambe parsialmente. Abogadonan a bisa ku nan ta duda mashá ku un ámtenar lo tuma un postura asina drástiko i probablemente históriko sin ku su direktor a outoris'é òf e minister enbolbí a orden'é. Esaki pasobra tipo di moveshonnan asina tradishonalmente ta bin ku konsekuensia, sea direktamente òf indirektamente. Lokual mi ke bisa si ta ku na defensa di korte un ratu, pa Raisa no rabia. Algun tempu atras, den un seshon solèm den sala di korte, e presidente di Korte Komun di Karibe Hulandes, ku pa kolmo ta un rubiano di Pos Chikito, a ekspresá krítika den direkshon di e gobièrnu na mando, mep i rais, pa no tuma desishon den tantu kaso ku konsekuensia ku tur e siudadanonan ta buska nan derecho na korte. Ta kasonan ku de fakto nunka mester a ni yega korte mes, pero pa falta di tumamentu di desishon, pa miedo, falta di konosementu òf probablemente pa via di preshon polítiko ta opta pa keda sin tuma desishon i ta laga e siudadano desampará atras te ku e mester subi trapi bai hues. No solamente e ta kosta e siudadano plaka inesesariamente, pero e ta pone un preshon enorme riba e kantidat di trabou ku korte tin pa atendé ku e limitashonnan ku nan tambe tin organisatoriamente. Pero si bo mes komo gobièrnu no ta kapas pa manehá Dimas, dip, Guarda Nos Kosta, DOE i otronan na drechi, Ta pasa e tumamentu di desishon den man di un hues, e ora bo no por rabia ora e hues no disidí manera abo lo tabata kier. E solushon ta fásil, bo mes tuma bo desishonnan met eer en geweten i asina evitá ku hues ta sinta riba stul di gobièrnu. Pasobra henter pueblo ta testigo ku, por ehèmpel, den kaso pa permití matrimonio di mesun sekso, kon deliberadamente mep i Raiz a keda sin tuma desishon, fòrsa e kaso bai korte i pasa nan desishon pa un hues. Polítikamente ningun hende por bisa mañan ku mep òf Raiz a habri kaminda pa pareha di mesun sekso por kasa na Aruba. I no ta djawe. Na aña 2002 tabata deliberadamente mesun partido na mando mep a nenga di tuma desishon pa habri e merkado di selular na Aruba i a laga un hues habri merkado i e tempu ei kibra e monopolio di Setar. Pues e ta un enfermedat di hopi politiko, pero mep den e kaso aki ta nan ta nan kuki di no tuma desishon. Ke men abo ta hasi un petishon por ehèmpel na Dimas, e tempu ta pasa, bo ta manda karta bisa ey fiktivo weigering, bo no bo no a kontestá mi den seis siman òf diesdos siman, gobièrnu ta kontestá, bo ta bolbe pidi karta, bo ta keda te ora ku bo tin ku bai korte pa bo haña bo permiso, anto ora hues bisa dun'é, e ora gobièrnu si pero hues a sinta riba mi stul, pero hermano abo tin ku tuma bo desishon, ku tereno dip ta un problema. Ku warda nos kosta ora nan ta manda karta no ta kumpli no ta den DOW o di bouwvergunning. Skucha aki Pascal, el a bisa den korte ku e ta tin instruksie pa wrak. Awel e ora el a haña el a haña el a haña preshon di gobièrnu. Esei ke men Evelyn Wever Croes ofisialmente a pidi pa kambia un hues. Bo sa ki esei ke men? Pa promé bia den historia, mi a papia ku abogadonan ku ta na rand di penshun òf ku a bai ku penshun kaba. Nan ta bisa mi, Patrick, ami no ta kòrda nunka ku gobièrnu a pidi pa wrak un hues. Abogadonan sa pidi, hende sa pidi, manera bisa Omaira Britten a pidi konstant e ke kambia hues. Ke men, nan tin, nan tin, nan tin, nan tin, nan tin deskonfiansa e ora ei den korte. Wraking ke men Bo no ta ku bo no konfia. ta konfia hues, ke hues por ta ta parsial, dus e ta e no ta e no ta E por tuma, imparsial. e, e, e por bai kontra, ya di leu bo ta mira ke ta bai kontra bo. Ya. I dikon nan ta pensa esei? Pasobra e hues a bisa Pone kor riba papel pasobra lo no ta prome biaha ku gobièrnu ta bisa un kos i ta hasi otro. Ma ruman e ta hues. E ta mira e kasonan ta keda bin ein achter ein achter ein meun kaso pasobra gobièrnu ta papia i no ta kumpli. Awor esei el a bisa, Emerencia bisa wèl mi ta wrak bo. Wèl wèl ruman awor magina bo ku nan no wrak e. E wrakingskramer bisa no mi ta mira motibu. Laga e mes sigui. Ha! Ta cuanto chens gobierno lo tin? Y si e wrak e mes, boso no a puntra boso mes, ta manera bo bisa, bo ta manda un carta pa Speed keha riba Patrick, of bo ta manda un carta pa Patrick keha riba Speed. Kinta nos a sinta tur merdia ta papia cu bo? Awo e hues cu ta bay duna ok pa wrak e otro. Mer, mainta dies or, nan tur ta sinta den koffiekamer na corte ta bebe koffie toch? Oh, claro, mi ta sigur, bo ta bisa mi, sí, pero nos ta profesional, claro. Nos tur ta profesional. Pero ora di bebe koffie dies or, bo ta kere esun ta bisa e otro, oh, bo sa gobierno pidi pa wrak mi, purba daña mi nomber, daña mi carera, ami nunca un hende un wrak mi. Nan ta bay coge rabia no, ruman. Ora bo tuma e paso pa bo desconfia den bo poder hudicial, esey ke men como gobierno bo ta hopi leu di cas. O claro, mi tin wak con mi ta bis'é, pasobra Ryson ta bisa mi, mi no mag papia di e asuntonan aki, pasobra mi tin cu educa e pueblo. Wel Ryson, abo splica mi, abo cu ta professor, doctor, splica mi cuanto bia Land Aruba a wrak un hues, y si bo ta haña esey un bon co. Ami no ta haña e bon. O claro, bo ta bon cu mep, bo ta bisa mi si, nan ta tin derecho. Nos tur tin derecho. Pero pa gobierno wrak un hues, y ta prome bia den historia, ke men Tur otro gobierno di tur asignatura nunca a pidi pa wrak un hues. Ma e mira cu Nelo di Ber vooral ta ta zonder e huesnan ora ke perde caso. E ta keda contento y Nelo di Ber no ta un hende cu ta sconde su opinion. What you see is what you get. Pero pa bo bay over den corte, wrak un hues, manda un zaak wrakingskamer, pa tur abogado cu bo papia cune, of ta cuater, pero cuater top abogado. Nan ta bisa mi koki ta unicum. Niun ta kòrda ku den nan karera nan e nan e topa ku un situashon asina. Pero pa mi ke koki lo bai tin konsekuensia i nos a bai puntra minister president, pasobra awoki nos a kaba e konfirmashon ku e abogado a bisa den korte ku e tin instrukshi. Ke men ta Guito Cruz su hefe, hefe di DWZ. Lo mester a dun'é instrukshon òf minister presidente a yama dirèkt bis'é si ta tal hues pasobra nan no ta gusta e hues. Si ta tal hues pidi pa wraking. Pasobra nan ta sinti ku e hues ta ta bon ku ku e hendenan medioambientalista òf e NGO-nan. Bo por pensa asina no. Nos tin un sistema hudisial segun mi basta bon hinká den otro. Ministerio Públiko ta un otro fiesta, pero nos sistema di korte e ta basta bon hinká den otro. Pasobra bo tin opshon. Si bo bai korte, imaginá bo e hues bisa gobièrnu bo a pèrdè. Bo tin e opshon pa apelá. Tres hues ta bai wak e ora. I probablemente ta bin hues di otro isla ku no ta kinan, nan ta bai mira e zak, por tanto mira diferente. I si ainda bo no ta keda kontento, ainda bo bai kasashon. Sinku hues na Hulanda lo mira e ora. Ke men, no ta kuestion ku si Speed no gusta mi, anto e ora mi ta bai pèrdè tur kaso di Speed. No, e ta traha asina. Pasobra bo por apelá no. E ora di tres hende ta bai ta bai mira e kaso. Ke men, e ta mustra algu ku gobièrnu a pèrdè konfiansa den nos poder hudisial. I esei ta un tendensia fasioso. Pasobra si abo komo gobièrnu sea voorbeeldfunctie ta bin públikamente bisa mi no ta konfia korte di Aruba, ta kon nos komo wan pueblo ta bai keda konfi'é? Un desaroyo, un tendensia nobo, dus politica dal un pagina nobo den historia politico di Aruba, bo por skibié aprel binti 24 pa prome bia den historia gobierno di Aruba pidi pa wrak un hues den un caso cu ambientalistanan a cuminsa contra gobierno y contra di e desaroyador di Isla di Oro. Laga nos ban mira den ki direccion e caso ta bay. E caso ta peculiar tende, e caso ta peculiar pasobra Anthony Ruiz ku ta abogado di Cruz Wever en Ruiz ku ta huisadvocaat di Land Aruba. Evelyn Wever ta ta trahi nan partner, tabata partner. Probablemente riba papel e no ta partner, pero entre ami ku bo kere mi ke ta partner via yu di papa. Anthony Ruiz i e bofete no ta defende gobierno. Nan ta defende Asset Henriquez. Awo bo ta kere ku Cruz Wever na Ruiz ta bai tuma un cliente cu nan sa cu ta bai perde contra gobierno? Of bo ta kere Cruz Wever Ruiz ta welen pa tuma un guera contra gobierno cu ta esun cu ta yena nan cu hopi trabou, cu ta un klant grandi di nan? Pasobra mayoria di caso di gobierno of casonan di e e overheids NV ta bai pa Cruz Wever en Ruiz? Bo ta kere normal nan ta bai tuma Osseth Henriquez? No toch, nan sa algo. Anto nan ta laga gobierno bai cu DWZ. Anto DWZ ta reuní na Kokolishi ku hende di ministerio, no na dep. Ke men ta Yuri Gerge mi ta ruman. Ami ta ami ta wak e link, kon e link ta Ora nan di ku mi Cruz Wever en Ruiz, ami a kere ku nan ta pa gobièrnu. Ni no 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 no, e ta pa òs. Mi di, straño. Anthony Ruiz ta bringa Evelyn pasobra kontra, kòrda bon tur loke ta dep ta Evelyn. Anto su mesun bufete ta bai kontra dje. Den bida real lo bo bisa si mester por, claro mester por, pero ke hendenan aki no. Ke hendenan aki tur moveshon ta manera ta bisa na spañó ta friamente calculada. Ke men tempo duna tempo tempo pa nos haña e berdad tras di henter e storia ke di Isla di Oro i e caso. Pasobra e invershon no ta den diskushon awor. Austin Henriquez a bisa ke el a paga un miyon pa kumpra e tereno for di Frank Sidow. Frank Sidow ker a bin ku un proyekto di 45 miyon dòler nan, un proyekto hotelero of ta bungalow ta kiko. E no a bai dor, el a ora bend'é ku Offset, Offset ke desaroy'é. Gobièrnu ta bisa Offset, no pero bo por hasié, pero na 2026, aki dos aña, bo erfpacht ta kaba i nos ta bai renob'é. Awor pakiko Offset ta bai hinka plaka den e proyekto pa aki dos aña bo kit'é fedj'é? Anto hues ta bisa gobièrnu, awor pone riba papel. Awor gobièrnu no ke pone riba papel. Dikon? Pasobra e sa ku e ke bai dun'é tòg. Si no bo ta pone riba papel. Anto di pap bo ta wrak e hues. No sa, ta un desaroyo straño, pero ta un opshon si, no? Ta un derecho pa pidi pa kambia un hues si bo no ta konfi'é. Pero, hermano, mi sa si bo ta skor un punto. Ta manera bo yu ta bai malu na skol, anto bo ta bai seka direkteur bis'é kambia mi yu di klas, pasobra mi ta konfia meneer òf mi ta konfia jufrou di skol. Hm, ta un opshon, pero nan ta kohe rabia riba bo yu, nan ta kohe, nan ta kohe prehu, e ora ta bira pió. Pero ta un kaminda ku Evelyn Wever Croes a skohe pa kana kontra e poder hudisial, kontra Korte Komun di Karibe Hulandes na Aruba, i nos lo mira ki desishon e wrakingskamer tin ku tuma awo, e siman ki ta tuma desishon, i pa mira si e kaso ta sigui ku e mesun hues òf si nan ta kambia hues bai di akuerdo ku gobièrnu. Pero e lo ta algo único y histórico. Esei ta locual cu a pasa den corte. A bira dos or mas 53 minuut, oyente. Suficiente motibo pa nos bisa bo tambe danki pa tei hunto cu nos awe den otro noticiero di Enfoke. Y nos tei mañan cu Dios su poder. Mañan djamars nos tei un biaha mas cu otro noticiero di Enfoke. Y nos tin hopi noticia cu mañan nos tin pa abri bo djente otro asunto di AZV y otro desaroyonan tambe importante cu tin di ber cu nos isla. Ya caba nos tin casi tres ora di noticia ta bay di informacion ta bayendo awor aki y mi ta kere Pascal ta rabia pasobra ora haya hamber bo sa ora bo sa ora cu cacho brabo asina ta bira. Rek, si bo no bisa stop ta bay te cuator. Pero abo cu sa papia awor bo tin binti minuto pa papia splica un bon koki na un tema interesante. Hopi interesante pasobra ta kos ku no ta nos a kai riba dje den siman ku a pasa ei. Nos a kai riba e koki i i i i ta bon pa i el a bai profundisá su mes den henter e desaroyo aki. El a hasi el a move hopi shel i tera pa haya hopi informashon i el a present'é awe. I pa pasobra si bo trese tur informashon Raisa por rabia. Raisa por rabia. Raisa ta rabia. Isa sa sima Raisa mi ta spera mi ta bai haña un. Raisa abo be a carga bo di ah bo desea Benny tur clase di éxito despues riba bo Facebook e tempo aya despues ami no comprende bo brother. Cos ta cambia, hende ta cambia. Ami ta kere bo tin cu haci un co, bai dar un baña, dar tira un chapuzon den bo bali plas, wak con bo ta sali, pasobra dar un cambia. Cambia bo suerte. Suerte. Aruba danki. Sunchi dushi pa bosnan, e resto den man di Patrick. Pasa un felis atardi, nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda bo por sigui bo notisianan di serka. Di kurason si ma bo danki, mi ka bo sa ku nos ta apresiá ku tur merdia bo ta klabá manera bolo pretu na bruid aki na Boguia 88.9 i tambe riba Facebook òf YouTube di 24 ora dot com pa bo por mira Enfoke. Mañan nos ta ei na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mañan.